maupun yang berada di Ranah Minang ataupun yang berada di luar Sumatera Barat. Semoga bundo-bundo sadonyo berada dalam keadaan sehat walafiat dan sukses selalu dalam menjalankan aktivitas hariannya. Amin, amin, ya rabbil alamin. Selanjutnya, marilah kita persembahkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmatnya. Kita diberi kesempatan untuk bertemu walaupun dalam jarak jauh. Semoga acara ini dapat berjalan lancar. Amin. Tanda tangan Amrah. Untuk itu, mari kita buka acara silaturahmi dan konsolidasi ini dengan lantunan ayat suci Al-Quran yang dibawakan oleh Bundo Yulita Hasmi, S.Sos., dari Pengurus Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Barat, Biro Pendidikan dan Hukum Adat. Silakan, Bu Ita. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bundo-bundo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bundo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya, Lita, Lita Hasmi. Maaf, kubur. Kan mana pi, dah dapat. Sana, Bu Mirna, Bu Mirna. بسم الله الرحمن الرحيم. Pel, kok bisa gini, Pel? Sod. Suaranya ada, ada. Surat apa, Bundo? Surat Al-A'raf. Ayat? 1. Ayat 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terjemahannya jadi ya, lu. بالله من الشيطان الرجيم. Ah, nyari lama. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Di kamar nonton. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. صدق الله العظيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Alif Lam Mim Shad. Inilah kitab yang diturunkan kepadamu, Muhammad. Maka janganlah engkau sesak dada karenanya, agar engkau memberi peringatan dengan kitab itu dan menjadi pelajaran bagi orang-orang yang beriman. Ikutilah apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu, dan janganlah kamu ikuti selain Dia sebagai pemimpin. Sedikit sekali kamu mengambil pelajaran. Betapa banyak negeri yang telah Kami binasakan. Siksaan Kami datang menimpa penduduknya pada malam hari atau pada saat mereka beristirahat pada siang hari. Maka ketika siksaan Kami datang menimpa mereka, keluhan mereka tidak lain hanya mengucapkan, "Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang zalim." Maka pasti akan Kami tanyakan kepada umat yang telah mendapat seruan dari rasul-rasul. Dan Kami akan tanyai pula pada rasul. Dan pasti akan Kami beritakan kepada mereka dengan ilmu Kami, dan Kami tidak jauh dari mereka. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bundo Pendeta Hasmi. Selanjutnya acara kita mendengarkan lagu wajib organisasi Bundo Kanduang, yaitu himne Bundo Kanduang, dan nanti dilanjutkan dengan lagu Minangkabau yang akan diperdengarkan oleh Bundo Doktoranda Elia Rosa, S.Pd. Silahkan, Bundo Elia Rosa. Bundo, Bundo, izin share screen ya, Bundo. Terima kasih. Share screen nampak dak awak teks itu. Dia pakai share screen. Alen masuk, Alen datang. Alen. Selamat datang, Alen. Hai, Bunda, baru pulang dari Sawahlunto acara. Oh, ya. Alhamdulillah, masih sempat, ya. Ya, Bunda ndak ikut. Dewi ya? Dewi. Tinggi mana? Ya, betul, menjadi. Oh, daerah. Penangan lama lah. Kadang baru. Baik. Ndak lagu Minangkabau, Dewa. Minangkabau lagi. Ya. Terus, Eli. Ya, benar. Nan sambilan rupa. Oh, tu dah. Oh, waktu kapan tu kan? Kadang kan. Itu dalam, jan dipotong-potong. Hati den taibo, tabayang-bayang di ruang mato. Oi, bilo den kana, hati den taibo, taibo, tabayang-bayang di ruang mato. Taibo, taibo, tabayang di ruang mato. Kok si Guna Sitin boleh? Nan Hati den taibo, taibo. Itu bantah tu, ado kainyo labiah-labiah, itu sampai tu. Dia bali di, kalau bali siap 30.000 sih. Oi, bilo den kana, hati den taibo, tabayang-bayang. Tabayang-bayang. Di ruang mato. Ya. Afianti, selamat datang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat datang, Afianti. Terima kasih, Bunda Elia Rosa, telah memperdengarkan lagu Himne Bundo Kanduang dan Minangkabau. Berikut ini, bundo-bundo semuanya, setelah kita mendengarkan ayat suci Al-Quran, nyanyi wajib organisasi, kini kita masuk mengenai organisasi, carito mengenai. Bu Misnah, selamat datang, Bu Misnah. Selamat datang. Makasih kehadirannya. Nah. Mimis, nampak wajah Mimis lah. Bu Misnah. Dari Payakumbuh. Nah. Dah nampak wajah tu. Oh, dah nampak doh. Ha, bekonyo nampak beko tu mah. Bundo-bundo sadonyo yang saya hormati, acara kito pada malam ko adolah silaturahmi dan konsolidasi. Di awak malam ko, di Indonesia Tapi dek Ibu Ben nyo siang kata tadi kata. Jam 9 dek Ibu Ben tadi. Di mancanagara di Amerika. Karena acara ini baru permulaan kita adakan sejak Mubes Bundo Kanduang tanggal 30 Maret 2021 yang lewat, maka kita tidak siapkan PowerPoint-nya. Slide juga tidak kita siapkan karena kita baru permulaan. Acara kita silaturahmi saja dan konsolidasi organisasi. Karena pada pelaksanaan Mubes tanggal 30 Maret 2021, banyak muka-muka baru dalam kepengurusan Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Barat. Apalagi sekarang sudah ada Bundo Kanduang Mancanegara. Sebenarnya kita sudah ada jadwal untuk mengadakan Rakernas yang sedianya akan diadakan tanggal 10 Juli 2021 yang lewat. Namun karena adanya pandemi, adanya PPKM, terpaksa acara Rakernas ditunda sampai waktu yang akan kita tentukan kemudian. Oleh karena itu, pada malam ini kita memanfaatkan saja untuk bersilaturahmi dan konsolidasi organisasi. Insya Allah, pada acara-acara berikutnya yang akan kita jadwalkan tiap bulan, acara pertemuan seperti ini akan kita sempurnakan, adanya slide nanti, adanya PowerPoint nanti, insya Allah. Acara ini diselenggarakan oleh Bundo Kanduang Minangkabau. Bundo Kanduang Minangkabau adalah nama Bundo Kanduang tingkat pusat atau nama Bundo Kanduang tingkat nasional yang berkedudukan di Padang. Sebagaimana kita ketahui bersama bahwa organisasi Bundo Kanduang telah terdaftar dan telah mendapat pengesahan badan hukum oleh Menteri Hukum dan HAM pada tanggal 23 Maret 2010 dengan nama Perkumpulan Bundo-Bundo Kanduang Minangkabau. Dengan demikian, beda Bundo Kanduang yang sekarang dengan Bundo Kanduang yang lama. Dilahirkan oleh Mubes LKAM ketiga tahun 1974, tanggal 18 November 1974 di Payakumbuh. Dulu Bundo Kak, kok ndak nampak, Kak? Ada pengawasnya. Kalau Bundo Kanduang yang lama, ndak ada pendirinya. Itu dilahirkan oleh Assalamualaikum. Saudara besar LKAM Bundo Kanduang. Assalamualaikum, Mak. Amak pertamo tibo tadi. Bundo Kanduang yang lama tetap menjadi landasan perkumpulan. Antara lain, siapa yang dimaksud dengan Bundo Kanduang, lambang yang dipakai oleh Bundo Kanduang, nyanyi wajib organisasi, tetap perkumpulan Bundo Kanduang memakainya. Begitu pula hari lahir Bundo Kanduang tetap kita peringati setiap tanggal 18 November. Perkumpulan dapat membentuk kantor cabang atau perwakilan di tempat lain, baik di dalam maupun di luar wilayah Republik Indonesia, sebagaimana ditetapkan oleh pengurus. Perkumpulan ini berkedudukan di Kota Padang, Assalamualaikum, dan beralamat kantor pada Komplek Masjid Raya Sumbar, Jalan Sulaiman. Halo, Bundo, Medan, Bundo. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, dari Bukittinggi. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya, Bundo. Ya. Sama halnya dengan organisasi Bundo Kanduang yang lama, Perkumpulan Bundo Kanduang Minangkabau juga punya tingkatan organisasi, yaitu di tingkat pusat namanya Bundo Kanduang Minangkabau. Di tingkat provinsi, Bundo Kanduang Provinsi. Kalau ada di Sumatera Barat, dia namanya Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Barat. Kalau di Jambi, Bundo Kanduang Provinsi Jambi. Kalau di Sumut, Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Utara. Kalau di Kepri, Bundo Kanduang Provinsi Kepri. Begitu pula di kabupaten kota, Bundo Kanduang kabupaten kota. Di mana dia ada, misalnya di Kota Padang, Bundo Kanduang Kota Padang. Kalau di Pariaman, Bundo Kanduang Kota Pariaman, dan begitu seterusnya, Bundo namanya tetap sesuai menurut daerah masing-masing. Begitu pula di kecamatan, Bundo Kanduang kecamatan apa, sesuai dengan namanya, Bundo Kanduang Kenagarian, Bundo Kanduang Kelurahan, sesuai dengan nagarinya. Adapun maksud diadakan tingkatan-tingkatan organisasi adalah agar lebih banyak terjangkau bundo-bundo kanduang atau perempuan-perempuan Minangkabau kita di mana saja berada. Oleh karena itu, kepada pengurus bundo kanduang di semua tingkat diberikan hak otonomi untuk melakukan dan mengurus kegiatannya masing-masing, tentu sesuai dengan aturan yang telah ada di organisasi. Tidak mungkin misalnya Bundo Kanduang Jambi akan melakukan kegiatan akan diurus oleh Bundo Kanduang Sumatera Barat, oleh Bundo Kanduang Bengkulu. Begitu sebaliknya, Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Barat akan melakukan kegiatan akan diurus oleh Bundo Kanduang Kepri atau oleh Bundo Kanduang Jambi. Masing-masing pengurus supaya mengurus dah kegiatannya masing-masing. Namun peserta boleh dari mana saja. Pada perkumpulan Bundo Kanduang ada tiga orang pendiri, yaitu Bundo Kanduang Profesor Doktor Puti Reno Rauda Thaib, MP, kedua Bundo Rosneli Bur, tiga Hajah Nur Ainas Abisar. Ada tiga pengurus, yaitu Bundo Kanduang Profesor Doktor Insinyur Puti Reno Rauda Thaib sebagai ketua, Rosneli Bur sebagai sekretaris, Insinyur Usra Sam sebagai bendahara. Untuk pengurus perkumpulan dipilih dan dikukuhkan oleh pendiri. Beda untuk pengurus tingkat provinsi, kabupaten kota, kecamatan, nagari, pengurus Bundo Kanduang dipilih berdasarkan hasil musda sesuai menurut tingkatnya masing-masing. Pengurus di semua tingkat dipilih untuk masa jabatan 4 tahun dan paling lama untuk tiga kali periode kalau memang terpilih. Ada tiga pengawas, yaitu satu Buya Mashud Abidin dari sisi ulama, dua Doktorandus Saitul Ikhlas dari sisi cendekiawan, tiga Doktor Adlan Tuanku Bosa dari segi adat. Namun sayang, beberapa waktu yang lalu, Pak Doktor Fadlan Tuanku Bosa telah mendahului kita. Jadi sekarang tinggal pengawas dua. Kita sedang cari satu orang pengawas lagi. Pengawas di tingkat diangkat dan diberhentikan oleh pendiri perkumpulan. Perkumpulan Bundo Kanduang Minangkabau memiliki lambang yang berbentuk segi lima dibingkai oleh warna hitam dan merah dengan dasar warna kuning emas, yang melambangkan antara lain pedoman hidup orang Minangkabau yang berdasarkan adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, dan melambangkan kedudukan dan peranan Bundo Kanduang dalam tatanan adat Minangkabau. Perkumpulan memiliki lagu wajib organisasi, yaitu Himne Bundo Kanduang, sebagaimana yang telah diperdengarkan tadi. Adapun maksud dan tujuan pendirian Perkumpulan Bundo Kanduang Minangkabau adalah agar terwujudnya kedudukan, peranan, dan fungsi perempuan dan generasi muda menurut tatanan adat Minangkabau. Untuk itu, diadakan berbagai kegiatan pembekalan terhadap perempuan dan generasi muda, terutama tentang tanggung jawabnya sebagai perempuan dan generasi muda sesuai dengan tatanan adat Minangkabau, dan juga pembekalan terhadap masyarakat, baik di ranah maupun di rantau, agar nilai-nilai adat dan budaya Minangkabau menjadi acuan utama untuk berperilaku, untuk bertindak dalam kehidupan sehari-hari. Keanggotaan Perkumpulan Bundo Kanduang ada dua jenis. Jenis pertama, anggota biasa, yaitu perempuan Minangkabau yang telah dewasa, maksudnya yang telah menikah dan beragama Islam. Kalau perempuan Minangkabau yang belum menikah masih namanya putri bungsu. Dua, istri laki-laki Minangkabau yang beragama Islam. Tiga, anak perempuan orang Minangkabau, baik ayah atau ibunya yang berasal dari Minangkabau yang beragama Islam. Kedua, anggota kehormatan, yaitu pertama, perempuan yang beragama Islam, yang berjasa dan memiliki kepedulian yang tinggi terhadap Bundo Kanduang. Kedua, perempuan yang telah mendapat gelar Sansako dari Lembago Tinggi Pucuk Adat Alam Minangkabau dan beragama Islam. Tiga, para mantan pengurus Bundo Kanduang di semua tingkat yang masih tetap memperlihatkan kepedulian dan memiliki komitmen terhadap Bundo Kanduang. Mengingat sudah meluasnya kegiatan Bundo Kanduang ini, maka untuk berkomunikasi disediakan tiga WA, yaitu WA tingkat WA Bundo Kanduang Sumatera Barat itu untuk semuanya. Dua, WA Bundo Kanduang khusus untuk Bundo Kanduang kabupaten kota, dan tiga, WA untuk pengurus Bundo Kanduang Minangkabau dan Provinsi Sumatera Barat. Selanjutnya, ini insya Allah akan diprogramkan pertemuan bulanan dengan materi yang berbeda dan yang diperlukan oleh peserta. Bundo Kanduang, bundo-bundo semuanya yang kami hormati. Berdasarkan ketentuan anggaran dasar perkumpulan, di mana perkumpulan dapat membentuk perwakilan di dalam atau di luar Republik Indonesia, serta berdasarkan salah satu program Bundo Kanduang ketika Musyawarah Besar Bundo Kanduang tanggal 30 Maret 21, maka mengenai perluasan perkumpulan Bundo Kanduang Minangkabau, baik di Nusantara maupun di mancanegara, maka pada awal Mei 2021 telah dibentuk Bundo Kanduang Mancanegara yang koordinatornya Ibu Doktoranda Nurbaini, M.Si., Koski, M.Si., Cem, M.Si., Pst., asal Painan, yang sudah sejak tahun 80-an bermukim di Amerika untuk periode 2001-2021. Mana Bu Ben? Bu Ben, koordinator Bundo Kanduang Mancanegara. Assalamualaikum. Iko Ibu Ben. Nah, ini Ibu Ben, koordinator Bundo Kanduang Mancanegara. Ibu-ibu sudah tahu semuanya. Nah, tadi yang belum datang, yang terlambat datang, ini Bu Ben. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, Ibu Bunda. Nah, alhamdulillah. Di mana posisi Ibu kini ko? Di rumah, Ibu. Di rumah, Bunda, dalam rumah. Ada gambar itu nampak kan? Assalamualaikum, Bu Elin. Maksud dan tujuan pembentukan Bundo Kanduang Mancanegara adalah agar terjalin hubungan silaturahim antara Bundo Kanduang-Bundo Kanduang yang ada di mancanegara atau di rantau luar negeri dengan bundo-bundo yang ada di kampung halaman Ranah Minang. Kemudian juga diharapkan agar bundo-bundo kita yang ada di mancanegara tetap memelihara dan mempertahankan jati dirinya sebagai perempuan Minangkabau yang berdasarkan falsafah adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Status dari Bundo Kanduang Mancanegara sama dengan Bundo Kanduang Provinsi, bedanya tempatnya di luar negeri. Dengan demikian, bundo-bundo kanduang yang ada di mancanegara dapat melakukan kegiatannya sesama bundo kanduang yang ada di mancanegara. Bundo-bundo semuanya yang kami hormati, kembali kita kepada Bundo Profesor Doktor Insinyur Puti Reno Rataib yang akan memberikan pengarahan pada acara ini. Pada perkumpulan Bundo Kanduang Minangkabau, Bundo Profesor Doktor Insinyur Puti Reno Rataib, MP, menduduki tiga jabatan, yaitu pertama sebagai Ketua Bundo Kanduang pada Pimpinan Pusat Bundo Kanduang Minangkabau. Maines, makasih. Oh, ini Ketua Bundo Kanduang Kabupaten Limo Puluh Kota yang baru. Selamat datang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bundo, ini Bundo Kanduang yang baru diangkat di Kabupaten Limo Puluh Kota. Oh. Terima kasih, Bundo. Selamat ya, Bundo. Selamat sukses mengurus Bundo Kanduang Kabupaten Limo Puluh Kota. Ya, mohon bimbingan semua bundo-bundo, orang baru. Iya, semua dari Solok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bundo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kita ulangi, pada perkumpulan Bundo Kanduang Minangkabau, Bundo Profesor Doktor Insinyur Puti Reno Darul-Thaib, MP, menduduki tiga jabatan, yaitu sebagai Ketua Bundo Kanduang Minangkabau, kedua sebagai Ketua Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Barat. Beliau telah tiga kali jabatan terpilih sebagai Ketua Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Barat. Memang di dalam anggaran dasar perkumpulan, masa jabatan satu kali masa jabatan 4 tahun, tapi paling lama tiga kali pemilihan kalau memang terpilih. Kedua, ketiga, sebagai pendiri perkumpulan Minangkabau. Selain itu, sebagaimana kita ketahui bersama bahwa Profesor Doktor Insinyur Puti Reno Darul-Thaib adalah guru besar pada Fakultas Pertanian Unand Padang yang baru saja memasuki pensiun. Beliau juga sebagai seorang budayawan, sastrawan, banyak hasil tulisan beliau. Beliau juga aktif di Dewan Pendidikan Sumatera Barat. Beliau adalah sebagai pewaris Kerajaan Pagaruyuang. Selanjutnya, mari kita dengarkan pengarahan dari Bundo Profesor Doktor Insinyur Puti Reno Thaib, MP, Ketua Bundo Kanduang Minangkabau, ke Ketua Bundo Kanduang Provinsi Sumatera. Kami silakan Bundo Saudara Thaib untuk menyampaikan pengarahannya pada acara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, atas rahmat Allah, kita dipertemukan acara pertama, ya, yang dilakukan oleh Kumpulan Bundo Kanduang Minangkabau dan diikuti oleh seluruh Bundo Kanduang, baik yang Bundo Kanduang di provinsi, di dalam negeri, Bundo Kanduang di mancanegara. Mudah-mudahan pertemuan kita ini akan menjadi semangat, motivasi dan mensemangati kita untuk bagaimana kita memelihara, menjalin tali silaturahim antara Bundo Kanduang yang di ranah dengan Bundo Kanduang yang di rantau, baik rantau di dalam Republik Indonesia maupun rantau jauah di mancanegara. Jadi, pertemuan ini sebenarnya yang paling utama itu adalah silaturahim antara kita, Bundo, dan alhamdulillah pada kesempatan ini sudah dihadiri dari Bundo Kanduang Bengkulu, Bundo Kanduang Jambi, Bundo Kanduang Sumatera Utara, Bundo Kanduang Kepri, Batam. Kemudian di Sumatera Barat juga. Tanjung Pinang, Tanjung Pinang. Dan yang teristimewa dihadiri oleh Bundo Kanduang, bundo-bundo yang dari mancanegara. Tadi ada Ibu Ben, kemudian Ibu Zulfitri, ya, kalau tidak salah, yang baru nampak. Selamat datang, Ibu-ibu. Mudahan saya ndak banyak-banyak cerita. Kemudian juga ucapan selamat, ya, kepada Ketua Bundo Kanduang Limo Puluah Kota yang baru dilantik, yang angek-angek ko kini, Bu Mai. Mudah-mudahan Bu Mai bisa mengembangkan kegiatan-kegiatan di Limo Puluah Kota, bagaimana kita mengimplementasikan tentu nilai-nilai adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Jadi, mengenai organisasi tadi, Bu Rosmeli Bur atau Ibu Ndou lah mauraikan secara panjang lebar berdasarkan dari anggaran dasar awak, segala macam, baa posisi Bundo Kanduang organisasi awak ko, baa sistem kerjanyo, dan lain-lain sebagainyo. Jadi, sabananyo kerjanyo yang utama tu adalah yang pertama menjalin silaturahim. Yang kedua, melestarikan menggali, melestarikan nilai-nilai kearifan lokal yang lah diwariskan oleh niniak moyang awak saisuak dan sampai kini tetap baguno dan juga untuk masa-masa yang akan datang, terutama tentu kepada generasi muda awak, apalagi anak-anak awak nan jauah dari kampuang, nan berado di rantau ya, sehingga inyo tetap mangana, mangingat bahwa inyo adalah urang Minang. Nah, itu aponyo. Jadi, mudah-mudahanlah ibu bundo-bundo, kita bisa bekerja sama, mungkin kegiatan-kegiatan ada yang bisa kita ikuti secara bersama, mungkin ada yang kita melakukannya, apa, tidak bisa kita semuanya mengikuti, tapi secara prinsipnya apapun kan, apalagi ini, sebenarnya kita bisa memberikan kontribusi ya, kalau kita punya kesempatan atau waktu gitu. Mudah-mudahan ada untungnya pandemi ini, tapi ada ruginya. Tapi kalau secara tidak pandemi, tidak mungkin kita bertemu dengan saudara-saudara kita yang ada di mancanegara. Tapi karena pandemi ini kita bertemu walaupun di dunia maya ya, tapi bisalah talapeh taragak awak, bisa awak mandanga carito dari kawan-kawan awak, dari bundo-bundo, dunsanak-dunsanak awak nan barado di luar Sumatera Barat, di luar Indonesia. Jadi ambo dak banyak-banyak doh bacarito. Yang penting ado niaik awak, awak mencintai adat dan budaya awak di mano pun awak berado. Sebab bagaimanapun nilai-nilai kearifan lokal yang diwariskan dek niniak moyang awak saisuak itu merupakan ciri atau identitas diri awak di mana pun kita berada. Nah, itu barangkali yang bisa ambo sampaikan. Mudah-mudahan kalau lai diizinkan dek Tuhan, acara awak itu akan diadokan setiap bulan. Waktunya nanti bisa awak tetapkan, tapi bisa juo indak. Kadang-kadang kan ado kegiatan awak nan berhenti. Ndak. Jadi kalau lai bisa, ndak ado kegiatan awak tetapkan, tapi kalau indak tu disesuaikan. Dan rencananyo mulai pertemuan bulan bisuak, awak kini banyak muko-muko baru. Jadi mulai pembekalan baliak dari awal. Jadi itu rencana. Nah, jadi mudah-mudahan awak cubo liak mancaliak, maingek-ingek tentang nilai-nilai dari adat awak. Dan dengan Bundo Kanduang Mancanegara tanggal 26, itu Bundo Kanduang Mancanegara maadoan acara, itu akan bicara tentang matrilineal Minangkabau. Jadi kalau ibu-ibu nanti ikuik, itu ndak ada masalah, dibolehkan. Nah, itulah barangkali yang ambo sampaikan. Mudah-mudahan awak, yang pertamo, mohon awak ke Tuhan, mudah-mudahan awak diberi kesehatan, diberi umur yang panjang, umur yang berkah, rezeki yang berlimpah dan bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Dan sesudah ini, kita minta sambutan dari bundo kito yang dari mancanegara. Jadi, baa lah, baa carito di mancanegara tu, Ibu Ben, kita persilahkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bundo Nurjani, selamat datang. Ketua. Alah, dari tadi, Bundo. Sawahlunto. Oh, kan dari tadi. Terus si Rita lah tibo lo mah dari apa, dari Rita dari Bengkulu. Alah, dari tadi dah baru babuka. Datang Rita. Assalamualaikum, Bundo. Salam dari Bengkulu. Waalaikumsalam. Kami di Bengkulu, sama Bundo Bengkulu. Bundo Kanduang Bengkulu. Dari Bengkulu, dua orang dari Bengkulu. Ya. Ya. Assalamualaikum dari Florida. Oh, ya, dari Florida. Waalaikumsalam. Maaf, bundo-bundo talambek, tapi ado alasan rancak mampalagakan wak saketek. Iko ibu di mancanegara hebat. Ah, tengkuduak tu kok bisa taruih bantuak itu, hebatnya. Oh, iya. Iko mampalagak saketek ndak baa doh ndak. Ah, mangko talambek cako. Dek masang tengkuduak tadi. Tadi malam kadang mamasak lontong, ajo duta. Ajo duta ka tibo bisuak pagi jam 8 makan lontong banto laweh ka Venice. Baliau dah, lain nan tahu ajo duta ndak? Baliau Ojo Uniang kamari bisuak tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi ko di antaro dapua ajo Zoom, taruihlah. Lah hadir. Lah hadir Florida, nan gadang rarau. Bia ditutuik muluik lai. Baru tagaduah acara. Hebat. Taruih ni Ben, maju ni Ben. Bah, jadi kito kini, kito silakan Bu Ben memberikan sambutan. Bu Ben, silakan, Bu Ben. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada waktu yang diberikan kepada ambo dan alhamdulillah pertemuan kita hari ini atas rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ambo perkenalkan diri ambo dulu, bagi ado bundo-bundo yang belum mengenal si Ben. Si Ben kami ini dari alumni Andalas University, saya itu dari jurusan kimia, dosen kimia dulu di FMIPA Unand. Kemudian dapat scholarship ke Amerika tahun 82 September, sekitar bulan ini tahun 82. Kemudian saya pulang ke Indonesia, ngajar lagi 1 tahun. Kemudian lagi seseorang dari Amerika datang menjemput, bukan menjemput, melihat keadaan apa, mengpropose lah begitu ya. Mungkin diintai-intainyo awak dulu di rantau. Kemudian datang inyo ka kampuang kito. Jadi inyo tu harus memenuhi segala syarat-syarat yang Bundo Ben berikan, lima syarat. Anyway, sesudah menikah secara Islam adat Minangkabau di Bagindo atau gedung Bagindo Aziz Khan itu ya, dengan adat Minang, bapaga bati, whatever. Sudah itu ambo mengikuti suami. Ini kan mulanya Pak Power bank pinjam, Kak. Oke, jadi kembali ke Amerika, saya itu di sini mulai lagi karir baru, mencari-cari, kebetulan dapat mengajar pula, sekolah lagi saya, gitu segala macam. Sampailah kepada saat ini sudah pensiun, insya Allah. Oke, dengan berdirinya Mancanegara ini, pertemuan kami, mungkin ada bunda-bunda yang sudah tahu, tapi mungkin belum ada yang belum tahu sejarahnya. Ini adalah di-trigger, dimulai dengan pertemuan ambo dengan Bundo Doktor Insinyur Upi Raudah Thaib, Uti Reno Raudah Thaib, di ini, di airport, di airport Padang. Sewaktu kami sama-sama tujuan ke Bengkulu, kebetulan saja kami ketemu. Berceritalah Bundo Upi Raudah tentang Bunda Kanduang, beliau akan meresmikan cabang Bengkulu waktu itu. Nah, dari sana saya ter-trigger untuk mendirikan juga cabang Bundo Kanduang yang di mancanegara. Ini sudah berapa tahun yang lalu, tahun 2020 kalau nggak salah, itu ya. 2020. Kan, ya, 20 ya, Pi, ya. Ya, kira-kira. Kemudian, right, jadi waktu itu nggak jalan gitu. Biasalah ya, kita baru gini, merambat-rambat jalannya. Memang anggotanya itu saya bawa bundo-bundo yang dari Indonesia. Pertama, Indonesia juga adalah salah satu dari mancanegara. Kemudian kita itu belum tahu banyak tentang mancanegara, baru satu, dua, tiga nanti direkrut. Jadi keanggotaan mancanegara ini memang kami, saya gitu ya, dengan Upi, mungkin Upi setuju gitu ya. Memang ada yang dari Indonesia. Karena ini Indonesia juga masuk mancanegara. Mancanegara Indonesia, Asia gitu ya, Australia, Eropa, Australia, dan juga ada dari Afrika. Riyadh itu Afrika ya. Itu. Jadi begitulah tentang sejarah berdirinya Minangkabau, apa namanya, Bundo Kanduang Mancanegara. Ternyata dari bundo-bundo yang terikut dalam mancanegara ini, alhamdulillah, ya, beliau-beliau generasi sudah kita ya, maksudnya itu kita seniornya, beliau junior-junior begitu. Ada juga yang senior kita, Ibu Siti Salma, Ibu Nisma, Ibu Rauf, Ibu Nur Helmi yang juga dari FMIPA itu biologi sama dengan Ibu Siti Salma. Nah, itu senior-senior kita. Kemudian adik-adik itu, bunda-bunda yang itu ya, itu beliau itu, alhamdulillah, kita itu kompak sekali sehingga menimbulkan suatu banyak aktiviti, banyak ide-ide beliau-beliau yang nanti kita lihatlah dalam tahun berikutnya ya. Terlalu banyak waktu bagi ambo untuk menceritakan kegiatan dan kita di mancanegara. Tapi alhamdulillah di sini terlihat itu ada dari Saudi, itu termasuk itu lah, Riyadh, termasuk Afrika itu, Bunda Mela. Kemudian ada dari Amerika ya, Bunda Dede, Bunda Dede dari Virginia, Bundo Opit dari Florida, ambo dari Knoxville, Tennessee, di kampung Elvis Presley. Nah, barangkali begitu saja, dan kami ini kan baru begitu ya. Saya itu, ambo itu sepertinya ya, masih trial, masih trial mencoba-coba apakah mancanegara ini akan jalan atau tidak. Jadi kami itu sebelum ini, sebelum Bundo Rauda mengatakan bahwa ada SK untuk cabang, saya itu hanya kita itu sebagai grup yang fun saja. Biasalah seperti grup-grup lainnya, bertukar pikiran, bersilaturahmi dan segalanya, berbagi ilmu. Jadi itu tuh masih sebagai trials, percobaan. Jadi mudah-mudahan sekarang ini karena memang sudah resmi dijadikan sebagai cabang begitu ya, dan kami tentu mengikuti visi dan misi dari pusat dan Minangkabau, kemudian mungkin ada yang disesuaikan beberapanya, misalnya kalau ada yang perlu disesuaikan dengan keadaan mancanegara. Jadi kami ini berpayung di bawah payung Bundo Puti Rauda Taib begitu, dari Bundo Kanduang Mancanegara. Kita sangat terharu, aduh, saya tuh terharu karena kita masih ada darah dari rajo, memang rajo-rajo Pagaruyuang. Itu, you know, merinding. Alhamdulillah, Ibu Bundo Kanduang Puti Rauda, insya Allah. Semoga kolaborasi kita ini jalan, insya Allah, ya. Kami ini mancanegara dengan cabang-cabang lain di bawah payung Bundo Kanduang Pusat, insya Allah. Semoga kita ini bisa berkolaborasi dalam hal-hal tertentu, insya Allah. Barangkali begitu saja dulu. Nanti ada pertanyaan-pertanyaan saya, mungkin nanti kita berikan pada tanya jawab, insya Allah. Begitu dari saya, Bundo Rosneli, insya Allah. Terima kasih pada waktu yang diberikan. Terima kasih, Bu Ben. Barangkali Bu Ben ada di beberapa orang dari mancanegara. Mohon Bu Ben izinkan untuk beliau berbicara pula. Jadi karena ibu-ibu yang ikut sekarang belum mendengar cerita dia seperti yang kita pertama mancanegara dulu. Mohon izin Bu Ben, ibu-ibu mancanegara yang hadir sekarang memberikan sesuatu pula berbicara. Nah. Terima kasih, Ibu Bundo Rosneli Bur. Silakan, ada Bundo Dedeh yang tadi datang lebih duluan. Iya. Kepada Bundo Dedeh, Bundo Dedeh Kurniasi, dia itu alumni Biologi Unand yang sekarang berada di Virginia. Kepada Bundo Dedeh, disilahkan Bundo Dedeh memberikan ulasan. Dedeh. Udah sampai di mana nih? Tapi Mama sekarang dengar, cuman suara Mama nggak dengar semua. Halo, Bundo, assalamualaikum. Salam, Bundo Kamri. Bunda Dedek ya, Bu Ben? Iya, Bunda Dedek ada di tempat? Tadi keceknyo ado kegiatan. Oke, sementara menunggu Bundo Dedek, Bu Pet, silakan Bundo Pet. Nah, nanti ya, ya. Kalau Bundo Dedek datang ya. Florida? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko pertamo Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga arau kami dari Florida? Waalaikumsalam. Salam tadanga, Bundo. Waalaikumsalam. Dek nampak muko-muko nan dari kampuang. Waalaikumsalam, Bundo Solok Selatan, Solok Selatan. Waalaikumsalam. Sabana ingin wak mangunjuangi, sabana rancak kini. Beautiful. Hadir, Adiak Nupit di Bukittinggi. Awak ndak bakatauan doh, mancuruak lo. Awak ndak bakatauan doh, basapo-sapo lo urang di Florida. Bundo bakatauan, Bundo. Di mana Bundo di Indonesia? Oh, Bundo, Bundo Upi, Upi. Biarlah nyak tahu bundo-bundo garah Nipit di siko. Ah, itu ujar kenal awak tu. Salamaik mancogok. Ah, iko ko memperkenalkan, ambo di Florida, jo suami, asal Inggris, bagala Sutan Sari Alam. Ah, itu Bundo Upi nan dari Bukittinggi mamparalihan sari dulu. Ah, manaiakan gala. Ah, baliau nan situ. Sutan Sari Alam. Ah, anak, anak Jos Rahim Goodfellow Clark. Alah, campur aduk. Bundo, lamak bana kulek apo nan mamakan tu? Iyo, apo lah nan mamakan agaknyo. Iyo, lamak kulek ah, ada Jodoh Aisyah. Alun sempat makan mungkin. Ah? Oh, Ah, tapi caritonyo, Bu. Mana nampak, Bu? Mana nampak wajah Nipit? Ya, Nipit. Bundo Pi ko ha. Iyo. Nipit tadi. Ah, menarik nah taguduk tu ha. Ah, ko Bundo Dedeh. Iko Bundo Dedeh. Carito, Bu Pit. Lah ilang wajah Bundo Pit nan di Florida tu. Ayo, ndak nampak lai doh. Ah, macam tu. Aisyah. Iyo. Tingkuluak tu ndak nampak lai doh. Nonton lawek. Bundo Upi tu juo tu nan situ. Carito Florida tu. Ah, tu mah, alhamdulillah sampai kau batambah taraso darah Minang. Alhamdulillah. Apo jo nan baragi, kasih, buliah nyak capek, ambo masih wakat. Saat ko, lai juo bisa berlaku sebagai Minangkabau. Mampadasoan tamu, 3 jam dan bakajan juo mambuek lontong. Nah, ma nan ndak ado dijua urang, batadun bunyi nan payah bana mancari. Ah, tu kok sarupa kaji nan lah lamo indak taulang. Insya Allah, ambo ka rajin baraja. Ko Bundo Ben, wak manakuik-nakuik urang tu namo, gadang lo biko tu cakak nan di Amerika lai dah. Ah, ndak bisa punyo ibu, ya. Boleh. Kuluak tu taruih dipakai tu di Florida, Bu Pit. Hah? Kuluak tu taruih dipakai di Florida. Maaf, tadi di-unmute. Ah, sakitu silah pangantar ambo, mudah-mudahan nan partamo silaturahim awak batambah kuaik. Ah, nan pengetahuan samo babagi, pengetahuan adat, nan ambo paling tertarik bana jo adat dan kebudayaan agama, dan nan ilmu-ilmu teknologi yang sains, iko banyak nah dapek rasaki dari yang alumni Unand. Ah, nan ndak banyak baraja biologi atau farmasi, alah, ndak paralu caliak buku, awak lah dalam ikuti sih ceramah atau chatting baliau-baliau ko di WhatsApp. Ah, tarimo kasih, selamat bersilaturahim. Taragak, Uni. Mudah-mudahan pertemuan awak hari ko mambari berkah bagi Yang Maha Kuasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, yang lain leh, Bu Ben. Ah, Bundo Dedeh. Tadi nampak Bundo Dedeh di siko. Yo, yo ni Ben. Ya, silakan, Bundo Ben. Assalamualaikum, Bundo Ketua. Kini sadang di jalan, sadang di jalan, jadi ndak suaro se lah dulu. Hah? Sadang di jalan, suaro se lah dulu. Sadang di jalan. Yo, tadi yo ado kawan minta tolong antaan ka dokter. Oke, ya. Oh. Oke, Bunda Dede, semoga selamat ya. Semoga teman ndak, ya, sebentar, oke. Ya. Ndak ado sebentar ni, Ben, ya, intro di apo? Ya. Mati lampu. Assalamualaikum, bundo-bundo sadonyo. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yo, sabanta sajo. Yo, sabanta sajo ambo Dedeh Kurniasih, namo lengkap. Kampuang di Kamang. Nah, dulu di Kamang. Yo, Kamang Mudiak. Di mana tu, Bu? Di Durian, Bu. Di Durian, bundo-bundo. Nah, tu, iyo. Iyo, tu, awak tu, Bundo Upik. Iyo. Iyo, dulu ambo, apo, mahasiswa Bundo Ben dan bundo-bundo lain yo, Bundo Siti Salma, Bundo Helmi. Iyo, setelah itu dapek sekolah ka siko mengikuti Bundo Ben, dapek beasiswa S2, S3. Setelah itu dapek jodoh, tu ikut suami, ikut suami yo bantuak Bundo Ben. Habis yo, Di mana pai ka lua nagari dapek laki sinan tukang yo. Alhamdulillah. Di mana tanah dipijak, di mana bumi dipijak, situ langit dijunjung, Bundo. Yo, alhamdulillah, Bundo. Yo, kini ambo tinggal di, apo, di Virginia, sekitar 5 jam dari tampek Bundo Ben. Yo. Yo, mungkin itu sajo dulu, Bundo, bilo-bilonyo, yo, bacarito baliak, insyaallah. Iya. Kurang anak Bundo? Ah, ciek, Bundo. Ciek, yo. Ciek, yo, alhamdulillah. Bundo Dedek, inyo bisnis. Baco di WA, bisnis Bundo Dedek. Yo, Bu, yo, mudah-mudahan jo bundo-bundo lain sadonyo, Bundo, yo. Oke, yo. Oh, yo, yo, mudah-mudahan nanti awak bacarito baliak, Bundo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lain ado yo, Bu Ben? Lain ado kini? Ndak ado doh, tapi Bunda Siti Salma yang juga sebagai mancanegara itu penasihat kami. Kelihatan di siko Bundo Siti Salma. Bundo Siti Salma, silakan sepatah kata, Bunda Profesor Doktor Siti Salma. Ibu Siti Salma, silakan sebagai penasihat mancanegara. Bu Niamah, silakan unmute. Bu Prof ya, Bu Ben. Yes, ya. Bu Ben kan Bu Prof lo, mana? Iya. Awak apo? Awak kuli. Profesor lah mah. Awak kuli. Ma, Bu Siti Salma. Ibu Siti Salma, Bundo, masih di layar, Bundo. Ini masih kelihatannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betul, betul. Ambo, maaf. Oh, ko sadang itu Honda. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, Ibu, baru nampak wajah Bu. Alhamdulillahirabbil alamin, awak bisa bakumpua basamo-samo di siko. Berkat bantuan dari Ibu Bundo Ben. Iya, iya. Yang bausaho untuk manyatukan awak basamo. Alhamdulillah, kito bisa babagi dari babagai nagari, mulai dari benua-benua itu, alhamdulillah. Semoga silaturahmi awak bisa bajalan taruih, bisa babagi ilmu, bisa babagi carito, mungkin ado yang dulu bakawan, ado yang bakarabat satu sama lain, di siko lah mulai tabuka, apa, rasio awak. Mungkin di ambo, di Unand, di biologi Unand, sejak mulai dari mahasiswa 1963 dan dah pensiun 2013, eh, 2012. Jadi lah sekitar 11 tahun lah pensiun. Ya, alhamdulillah, masih bisa berbagi saketek-saketek ilmu, ya, dari yang didapek salamo ko yang mungkin masih bisa bermanfaat. Barangkali ambo berdomisili di Padang dan barangkali itu aja yang bisa ambo sampaikan. Selamat berjumpa, selamat bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa, Bu Ben? Rasonyo itu yang hadir. Ibu ini, ponakan kita, bunda kita, Heni Herwina. Silakan juga, ini sebagai double, ini double apa ini ya, sebagai di sekretaris, I mean, di Bundo Kanduang Pusat, juga di Bundo Kanduang Mancanegara. Silakan sebentar, agak berapa, 2 menit begitu atau 1 menit. Silakan, Bundo Herwina. Nampak, Bu. Urang luar negeri kan nampak dah, Bu. Orang luar negeri, kebetulan sebanyak itu yang nampak. Dari daerah-daerah kan ada tu, dari Kepri, Bengkulu. Kalau ndak ada, Oh iya, itu Ibu Yorsnelli, silakan. Utara, Tanjung Pinang, masing-masing apalah, say hello. Ndak ada lagi ya, yang dari Dari Bengkulu ada kelihatan. Ada, Bengkulu ada, Jambi ada. Oke, Tanjung Pinang ada. Ada, Tanjung Pinang ada. Ya. Oh iya. Ya, itu yang paling dulu datang tadi dari Sumut. Silakan, Sumut. Dari Uena. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo perkenalkan, namo ambo Hajah Herlina Kanda Raja Mansur. Kampuang asli dari Solok, Lubuak Selasih, suku ambo Melayu. Ya, tinggal sasuku. Sumatera Utara. Di Medan ambo diberi tugas oleh Ketua Bundo Kanduang Sumut di 2020 untuk mengurus Bundo Kanduang Sumatera Utara. Dengan masa pandemi, alhamdulillah, pengurusnya berjalan. Saya sangat senang dan tertarik dengan adanya, apa, silaturahmi ini. Kalau enggak, kita enggak saling mengenal. Itu yang paling berkesan. Apalagi ketemu dengan bundo-bundo dari mancanegara. Sangat berkesan sekali. Mungkin segitu yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, anu, Ketua Bundo Kanduang Jambi ada, Jambi tadi tu. Jambi, Bu Gus. Masih ada? Halo, Jambi. Jambi masih ada? Assalamualaikum, bunda-bunda semua. Waalaikumsalam. Salam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Bunda Gusti Maniar dari Jambi. Kebetulan samo-samo Bunda Herlina dilantik di Sumatera Barat tanggal 30 Maret tahun 2021 patang. Jadi ambo baru berapa bulan ya, Bunda, ya? Ya. Jadi, Bunda, ya, suami ambo alumni di Unand juo, Bunda. Ya. Adiak kelas dari Bunda Puti. Tapi urang Sumando. Urang Banduang. Kalau ambo urang Lubuk Basuang, Bunda. Di ma tu, Bunda? Di rumah Bunda Upi, ya. Assalamualaikum, Bunda Upi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bunda. Bunda Jus. Bunda Upi. Ya. Bunda, waktu suami, apa, ambo sangat terkesan dengan Bundo yang dari mancanegara, Bundo Ben, Bundo ya. Selamat datang, Bundo Ben. Ambo pernah juga tinggal jalan-jalan ke Nashville dulu. Ambo tinggal di Berlin tahun 2087 dan mempunyai anak satu di Amerika dulu. Alhamdulillah. 2 tahun di Bowling Green, Kentucky. Alhamdulillah, Bundo. Nanti kita bacarito lebih banyak, insya Allah. Itu mungkin dari ambo, Bundo. Mudah-mudahan silaturahmi ko sangat sanang ambo. 3 hari sebelum ada acara iko ambo capek-capek mandaftar, takuik ambo ndak dapek, Bundo. Soalnya ambo patang mungkin ado kesibukan yang lain, Bundo. Iya, jadi, ndak nampak, ndak baco WA. Jadi, patang ambo capek-capek, aduh, anu, sanang bana ati ambo, mudah-mudahan silaturahmi ko bajalan taruih, Bundo. Amin. Amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Ada tu. Yang dari Bengkulu ada tadi. Silakan. Bu Rita. Ada samo ketuanya tadi. Bengkulu ada Bu Rita tadi. Ada dari mancanegara, Riyadh ada nak? Dari Riyadh. Oh, iya, iya. Inita Melani. Aha, iya, iya. Masih ada mancanegara. Dari Riyadh. Masih ada, Bu Ben? Ibu Mela, Bundo Mela. Bundo Mela, masih ada, Bundo? Oh, masih ya, silakan dari mancanegara. Nah. Atau Oh. Dah nampak. Yang dari Riyadh, Bu Ben. Iya, iya, iya. Iya, dari Riyadh ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, salam kenal. Dan ambo sepertinya generasi Generasi kedua. Suaranya, suaranya. Hilang suaranya. Suara Bunda Mela hilang. Ndak, Bu. Mela diri Bundo ikut suami. Oh. Bulan-bulan ini ya, terus awak ngikuti nih. Ah, iya. Iya, kemarin mancanegara juga ikuti. Kok hilang namanya, suaranya? Suaranya. Iya, maaf, Bundo, suaranya. Ya, ya, Bundo. Ya, Bundo, saketek, Bundo. Ah, ke belakang saketek lai, Bundo. Ah, baru mantap. Ah, mantap. Jaleh tu, jaleh. Sudah bunyi seluruh dunia, mancanegara. Ah, amang ka itu. Lai tadanga suara Mela, Bundo? Lah, lah, tadanga. Lai, lai. Macam-macam dari Riyadh tu. Ada. Itu ada bentuk sana. Ada orangnya sini. Ya, dia bentuk juga. Andungnya siapa aja. Dia nembak. Mainannya mainan cowok banget. Suaranya ndak ada. Ndak nampak. Bang. Sorry, Bunda Mela, unmute Bunda Mela. Iya. Bunda Mela, please unmute. Kelihatan. Seperti itu. Jadi Mela karena bangga menjadi orang Minang, kama-kama Mela merantau ke Malaysia, ke Gorontalo, Mela selalu bawa baju Minang. Hah? Baju anak daro. Nah, yang berdua tu, si Patra, si anu, si Laheni. Aduh, generasi muda, gaya awak, eh. Melestarikan budaya Minang di siko ya, Bundo. Melestarikan budaya Minang dengan cara mempromosikan, baik itu pakaian maupun makanannyo. Oke. Mantap. Jadi kama-kama, Mela selalu bawa iko. Dan Mela ingek, Mela itu adalah urang Minang. Alhamdulillah, syukur, itu yang hebat. Terima kasih, Bunda Ben. Oke, sama-sama Bunda Mela, terima kasih juga Ibu Nelly, Bu Rosneli. Masih ada, Bu Ben? Ya, forum dikembalikan kepada Bu Nelly. Ya, ya, ya. Silakan itu dari Bengkulu tadi, Bu Rita. Bengkulu masih ada? Masih ada dari Bengkulu? Ah, atau sementara Tanjung Pinang? Mana Tanjung Pinang tadi? Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan sadonyo, namo ambo Bundo Eli dari Tanjung Pinang. Dan kalau provinsinya Kepulauan Riau, di provinsi wakil ketua satu. Kebetulan ketuanya Ibu Wati dari Batam. Alhamdulillah, lapeh rindu malam ko basuo jo dunsanak sadonyo. Jadi, selamat berkenalan bagi yang masih baru, kalau yang lamo-lamo mungkin masih ingek ya. Tapi kami sangat talapeh bana rindu malam ko jo Bundo Ketua, jo Bundo Sekjen. Bu Rosneli yang begitu hebat dua-duanya. Ibu perempuan-perempuan tangguh dari Minang, ya. Mudah-mudahan ada nanti generasi penerus seperti Ibu Raudah Taib dan Ibu Rosneli. Dan berkenalan dengan kami, kebetulan dari Tanjung Pinang memang semenjak berdiri sekian tahun yang lalu sampai sekarang, kemarin kami mau mengadakan musda, tapi kena kendala dengan COVID, belum terlaksana. Dan mudah-mudahan ke depannya Ibu Ketua jo Ibu Sekjen bisa kembali ke Kepri untuk memberikan wejangan-wejangan mengenai adat istiadat. Kalau kini ko kito pakai virtual aja dulu. Dan mungkin kalau memang di umua panjang, ado rasaki, kito bisa pai ke mancanegara. Ya, Bu, ya? Insya Allah. Amin. Itu tujuan kita. Jadi kalau bisa kami pai lo ke mancanegara ya, Bu Ben. Iya, ditunggu itu doa kita, Ibu Eli. Jalanlah ke Kepri ya, ibu-ibu sadonyo. Kami menunggu di Kepri, di Kepulauan Riau. Iya. Mudah-mudahan capek se COVID ko pulang kampuang. Ah, mudah-mudahan capek lah COVID berlalu ya, Bu. Iya, insya Allah. Kenalan dari kami. Mungkin ado dunsanak-dunsanak yang lain lagi. Talabiah takurang minta maaf. Dan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dari Aisyah. Makasih dari Tanjung Pinang. Dari, sudah ada kembali dari Bengkulu, Bu Rita. Bu Rita. Rita apa namanya, Ibu? Ibu Rita. Nama panjang apo lo? Bu Rita. Ha. Ndak ada kelihatan. Tadi dua orang dari Bengkulu kita lihat. Ndak ada ya? Ada Ibu Jawahir dari mana tadinyo ka bapantun, cek. Ah, ado Ibu Jawahir, silakan, ado di siko. Ada Bu Jawahir. Kenapa Bu Jawahir? Dari mana Ibu Jawahir? Ah, ada nih, nih, Bu Jawahir ada nih. Nah. Iya, Bu. Iya, silakan, Bu Jawahir. Ya, Bu. Nah. Bu Jawahir dari mana? Ah, iya. Dari Padang, Bundo. Padang. Bu Jawahir ke Padang. Padang. Jadi, Bundo, awak mulai, Bundo. Ya, ya. Ya, payah mantian eh, mah. Mulo karajo dipabuek. Jo bismillah pambukak kato. Salam taunjuak mintak dijawek kapado Bundo Kanduang kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun sarato salam sehat ka Bundo Kanduang di mano sajo, baiak di ranah atau di rantau. Sato bakumpua jo bundo-bundo hebat, untuang-untuang tabawo santiang pulo, ado manfaat awak untuak Minangkabau. Amin, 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 amin. Alhamdulillah, insyaallah. Nak duo pantun sairiang. Bundo Yulita Hasni alah mangaji. Kok suaro sabana rancak, sapantun buloh parindu. Basuo di Zoom malam kini, lapehkan hati nan taragak, walau di lahia alun batamu. Apo nan namo Zoom, ah? Iya, iya. Iya, Bunda. Agiah, agiah kanda, eh. Iya. Cari-cari, banyak cari-cari, ya. Anak sedang menyusu. Elia Roza mamimpin lagu. Himne Bundo Kanduang jo Minangkabau. Samo basaba melah dahulu. Alun mungkin silau manyilau. Ah, iko untuak Bundo Rosneli. Lapeklah sudah dibantangkan. Bundo Rosneli alah bicaro. Diansua juo parundiangan, nan dinanti lah mulai tibo. Ah, ko untuak Bundo Puti, Puti Reno Rauda Taib. Alah didanga kato sambutan, tarimo kasih Bundo Puti Reno. Dakek turuik jauah pasankan, Minangkabau samo dijago. Mantap. Alhamdulillah. Untuak Bundo Pit lai, Bundo. Ah, tarik. Mande, mande. Bundo Pit dari Florida. Pakai tingkuluak sabana kamek. Sukses selalu Bundo Kanduang Mancanegara. Ah, Bundo Kanduang batambah padek. Nak duo untuak Bundo Pit. Ah, dapek junjungan urang Inggirih. Ah, lah sakato hati di dalam. Makin dipandang Bundo Pit makin manih. Mako batambah paniang Sutan Sarialam. Gawat. Ilang lidah wak ka mangkomen, tagak bulu ramang wak. Tarimo kasih banyak-banyak. Ayo tabik aia mato. Surprise, surprise. Di mana nak ka disangko-sangko. Tarimo kasih. Taragak nak pulang kampuang, Bundo. Ya, bakawan lai. Bundo Ben lai, Cie. Bundo Ben di Amerika. Romantis kisah iduik baliau. Jikok lai saujuik sapangana, babaliak kajayaan Minangkabau. Amin. Kok paja nak manyusu duo, ha. Agiahlah susu tu. Terima kasih, Bunda. Bunda, Bunda, kalau mau pantun tu, kalau sudah, pantun lain. Malam kini waktu awak cukupkan dulu. Ado maso disambuang pulo. Jadi, insya Allah. Bisuak insya Allah pantun lengkapnyo di WA Mancanegara ado tu mah, Bundo. Untuak sado bundo-bundo nan hadir malam kini. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka ditolongan dek awak, dek awak lah kariang ah. Oh, makasih tu, Bu Joel. Ya, Bunda, makasih, Bunda. Ya. Bundo apo lah? Kabupaten kota. Nan di mancanegara lah. Nan di lua Sumatera Barat alah sadonyo. Jadi Rita tadi dah masuk sabuah lah ya. Ah, nan di dalam apo lah? Nan ketua-ketua di dalam. Nan pertamo datang tadi, oh, Bundo Nelly Warni. Ah, tu lah, nan di dalam lah. Nan paliang dulu tibo. Iyo, paliang dulu tibo, nomor 1 tibo, dapek hadiah tadi. Iyo, hadiah jago lah, nak. Rajin. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nelly Warni, silakan. Alah, silakan, Bo. Lah. Alah, lah. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pertama, mari kita semua bersyukur pada Allah yang telah memberikan rahmat dan kurnia-Nya kepada kita, sehingga kita lah basuo kini ko, antaro kita urang Sumatera Barat jo mancanegara dan luar Sumatera Barat. Nah, Sumatera, sekali minta terima kasih kepada Ibu Ketua, Ibu Sekum, nan lah berinisiatif mambuek acara ko. Jadi, bak kecek Ibu Ben tadi, walaupun ado lo hikmahnyo pandemi ko, basuo jo Bu Ben, basuo jo Bu dari Florida, basuo awak jo Bundo dari Riyadh. Nah, kalau jo Bundo apa? Bundo Sumatera Utara, Jambi, Lampung, itu lah basuo jo petang dia no. Di Lupo Tanjung Pinang, Bu. Ah, ya, Tanjung Pinang, ya. Lupo manyabuik lah. Jan lupo-lupo. Tanjung Pinang ndak lupo-lupo doh. Ya, Bu Nurmalina. Jadi, mungkin dek ambo pertamo tibo tadi tu awak nyagiah dulu dek Bundo. Iya, iya. Itu iya. Iya. Jadi kami dari apa, dari Bundo Kanduang Kabupaten Solok. Atau Bundo Kanduang Kabupaten Solok. Bundo Kanduang, ya, Bundo Kanduang Kabupaten Solok. Iyo. Ah, Mak, Mak. Pengaruh pandemi tu. Ah, iyo. Iyo, alhamdulillah. Amak sabananyo, Bundo Pik, patang ko ayo kanai lo dek corona. Nyo cubo lo awak COVID. Samo awak, Bundo Opik. Yo, lah, lai samo. Ah, mandarita tangah 2 bulan. Sayang, sayang. Alhamdulillah. Jadi, sehingga Oh, alhamdulillah, Allah magiah apa, magiah kesempatan juo. Lai panjang juo umua awak, lai ndak pulang awak dek nyo doh. Alhamdulillah. Dan bisa juo batamu awak kini ko. Nah, mudah-mudahan dengan acara awak nan takaik ko batambah silaturahmi awak. Salamo ko awak ndak bisa basuo jo Bu Ben dari Amerika. Dan salamo kini alah basobok lah, Bundo. Alah basobok, iyo. Mudah-mudahan bak kecek Bu Ketua awak tadi, bisa acara awak ko dilaksanakan satiok bulan. Nah, tapi kami maminta maaf, Bundo Ben. Kalau dek ambo urang Solok, iyo rancak ko malam ko. Tapi dek Bundo Ben ko pagi hari tadi, jam 8 tadi. Ko awak ka lalok sudah ko lai, kalau Bundo Ben ajo mungkin. Kalau dari Florida, jam berapa kini ko? Ah, tapi ndak baa, ndak, Bundo Ben. Ndak baa, elok jo kami. Ayo. Soalnya kalau dek kami urang daerah, kalau siang tu kadang-kadang wak banyak lo karajo wak. Maben ayam wak gai, ka sawah wak gai. Tapi kalau malam wak gai istirahat. Pabukaan dunia. Iyo. Malam ko nak. Jadi ndak baa malam doh. Ndak baa doh. Mantap tu malam. Yo, lamak lo suaro buta tadi, anu, mangaji malam tu. Agak batuak saketek, Bundo. Ya, jadi mungkin, agak batuak, jadi payah mangkek. Yo, ambo taruih tarang sajo. Ko kebetulan cucu dek lai di rumah. Kalau ndak, ambo ndak pandai malah pakai iko ko doh. Ani dek lai ado cucu. Mungkin kok bisuak-bisuak kok ndak ado ambo lai. Ah, baco. Cari awak cucu salahkan. Akhirnyo ndak ado lai doh. Ah, itu jan bitu doh. Cucu tu Ya, kecek kan cucu tu baa caronyo ya. Ah, ka ditakan. Itu, isuak tinggal. Anak ka ditakan. Ya. Ah, iya. Nah, jadi mungkin, apa, maaf lahir batin sadonyo, mudah-mudahan kito sehat semua. Ah, jan kanai covid ko. Kok dapek pulang lah tek corona ko ka kampuang lai. Ya, buliah pai wak ka Florida, buliah pai wak ka Amerika, gai, ka Riyadh, gai. Ya. Umroh, umroh bareng. Umroh bareng, Bundo Kanduang. Ya, umroh basamo. Ya. Ha, ka Riyadh wak gai. Umroh. Ya, kumpul-kumpulnyo lah, katiak ni ko. Jan ibo lah ti Bundo Medan lai, wak lai ka pai juo ka Medan. Abang haluan ka. Ai, buah ka Danau Toba, awak pai mandi. Ah, iyo, lalu awak sinan di hotel tu, di Danau Toba tu. Iyo. Jadi mungkin sekian dari ambo, dari daerah Kabupaten Solok, Sumatera Barat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, itu ibu nan di sabalah Bu Nelly Warni ko tadi, Bu Ketua Bundo Kanduang Kota Bukittinggi. Dakek-dakek ampek duduak tadi. Uti. Ah, Uti, ya. Mana kami? Wah. Bara-arak kaba padati, baliak manambang dari birugo. Ndak takiro sanangnyo hati, basuo bundo kito di siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangat kami banggakan, kami hormati Ketua Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Barat dan Sekretaris Umum yang lah maadokan Zoom ko untuak awak malam ko. Yang kami sayangi bundo-bundo kami, baiak nan dalam nagari maupun mancanegara. Alhamdulillah, berkat inisiatif dari Ketua Bundo Kanduang awak, Sekretaris Umum, mako awak bisa basuo pado malam ko. Paralu ambo ulas saketek, nan dari Florida tu kakak di ambo tu, karano amak baliau lah nan manggadangkan ambo, yaitu baliau adolah anak bundo almarhum Zuraida Zubir. Jadi nan bakato baliau tadi, nan maagiah gala Sutan Sari Alam tu yo kami urang Bukittinggi. Untuak itu, kami bangga dengan adonyo Ketua Bundo Kanduang yang dari mancanegara, yaitu Bundo Ben, yang lah punyo inisiatif untuak iko ko. Mudah-mudahan silaturahmi awak ko terjalin makin arek andaknyo. Walaupun pandemi covid ko kini sadang berjangkit no di negara awak ko, di dunia, mudah-mudahan ko capek baransua, awak bisa baliak bersilaturahmi. Walaupun awak ndak bisa batatap muko, alhamdulillah, awak batatap muko malalui dunia maya malam kon. Dak takiro sanang no ati kini ko, taraso dapek awak, Bundo. Alhamdulillah, salamaik bagabuang Bundo Dedeh dari Riyadh, Bundo Dedeh dari Riyadh, Bundo Mela. Mela dari Riyadh, Bu Mela dari Riyadh. Riyadh. Ya, Mila dari Riyadh. Mudah-mudahan Bundo Eli dari Tanjuang Pinang, Bundo Nus dari Jambi, Bundo dari Bengkulu, dan Bundo dari Medan. Mudah-mudahan silaturahmi wako makin hari makin arek andaknyo, Bundo Kanduang tetap eksis di ma pun barado. Karano awak Bundo Kanduang ko adolah seorang ibu yang mano ateh inisiatif dari yang diajarkan oleh Bundo, awak adolah adaik sabatang panjang melestarikan adaik alam Minangkabau. Kami bangga dengan Bundo Mila tadi, walaupun jauah marantau, tetap mambawa identitas daripado awak urang Minang, yaitu pakai Minang. Itulah dari kami, mudah-mudahan wak doakan Bundo Puti dan Bundo Uu tetap sehat dan tetap mengayomi ke Bundo-bundo Kanduang, baik itu dalam nagari maupun mancanegara. Terima kasih. Salam ka Tuan Sari Alam Nipit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliau cingok tu mah, ado di baliak pintu ko, ko mancegok sabanta-sabanta, danga no se. Berarti lai tadanga pantun awak nak, Bundo. Awak, ya, Bundo. Hanyo, baliau paliang suko bapantun. Inyo urang literaturnya tinggi, ya. Lah, dia pantun ni baso awak tu. Ya. Lah, iba baja awak Sutan Sari Alam tu baso awak. Saketek, saketek nan. Iyo, baso awak tu. Ado lagi tu. Nasi Jos nyo baso awak nan jaleh dinyo nah. Baso Indonesia ndak jaleh dinyo dah. Ah, dinyo sampai kini alhamdulillah nan anak baso Minang nan jaleh. Baso Indonesia dah pandai, kok baso Minang kok lai. David. Yo. Antah kuluak takah iko, suko tiok acara apo bapakai ko di Florida? Bilo takana se. Oh, cuman kalau kada, yo, kalau barbecue ndak bisa doh, takuik ka tabaka. Kalau takuik ka tabaka ujuang tu. Ah, kalau karajo kareh tu babaliakan se. Ah, ko bilo takana se. Kabeh lakang, yo, kan baganti-ganti. Ah, ko mah kadang-kadang insting tu kuaik, tahu-tahu basuo, ka basuo jo Bundo Upik yang dari Bukittinggi nan di awak bana. Kalau tu dek lah lamo ndak basuo, kalau mangko ko jaleh di baliau ko. Sia awak di baliak tu kuluak. Deh, yo sanang ati hari ko, paliang berkesan bana. Lua dalam. Kalau acara-acara resmi, apo bantuak lakek salendangnyo di situ, takuluaknyo? Oi, itu nak ka babuka, dak caliak se lah fotonyo nanti tu, balimpik-limpik doh, lamo main. Indak batakuluak doh. Ni, Ben, babuka lo rasio awak. Bundo Ben. Bundo Ben. Kalau Bundo Ben ko sabana luruih, nah, ndak muah badoso, tabuka lo rasio awak di siko. Awak takuik-takuik se tadi tu nyo. Indak, sagalo macam di kapalo. Ah, kalau abuak putiah, alun talakik, mancaik liak, ah, topi se dipakai panutuik. Ah, kan iko ko urang, bakaindak lo. Ah, nyo ko diplomasi. Ah, di ma nan ka rancak di lua. Ah, pandai mandukan se. Ah, tu bisuak tamu ka tibo, bak kecek Bundo Ben neh, sadono basuruakan ka bawah ko, lai nan ndak talakik mangameh. Di adiak-adiak batingga di Banto Laweh. Ah, sampai kini masih praktek sarupo itu tu Bundo Ben. Ko sambuah ko nan ka disuruak-suruakan, ah, tu ditutuik se jo alih meja gadang nan sampai ka lantai tatutuik. Ah, lah rancak siko. Lah ilang, yo. Lah ilang, yo. Kalau kami namanya emergency room itu. Ah, sampai kini. Yo. Makasih. Makasih, Bu Pit, caritonyo menarik bana, carito Bu Pit ko. Indak, kok tabik lo sakik paruik Bundo Ben tu, lamo na galak. Ko, taruihlah, sia sudah. Babukaan lo lah si awak di Bundo Ben lo. Ayo nak ka tacaliak Knoxville dah. Kasam nan ndak lapeh ko Bundo sayang. Bundo Pit. Bundo Pit. Yo. Bundo Pit, batambuah pantun ciek lai tu Bundo Pit, ah. Ah, sudah, paja cako musuh. Alah, Bundo. Ah, jadi bereng, alah, nak musuh. Alhamdulillah. Nah, tarimo. Anyo, lah sanang nak. Iyo, Bundo, batambuah ciek pantun untuak Bundo Pit, Bundo. Ah, ciek-ciek untuak Bundo, yo, yo. Nyo ko. Oh, Ketua Bundo Kanduang Solok Selatan lah manunggu lah. Ha. Ah, yo, untuak Bundo Pit ciek pantun. Oh, lah samo sanang hati di dalam. Mangko indak jadi duduak bamanuang. Bapasan ka Sutan Sarialam, baolah anak daro pulang ka kampuang. Ah, Masya Allah. Anak daro. Anak daro di Paransi diinggiri. Ah, andai. Ah, terima kasih. Ah, beautiful. Terima kasih. Terima kasih, Bunda. Terima kasih. Bundo Ben. Ah, ini anak Mela pun Mela bawa baju, ada duo, biru sama merah. Jadi kalau ada acara, kan inyo sekolah di sekolah Arab. Tapi pas ada acara party, Mela pakaikan baju Minang ko. Jadi sanang sadonyo. Alhamdulillah. Memang anak Mela tu baso Arab situ, nak. Mela. Ya. Anak Mela tu kan santiang baso Arab situ, nak. Ndak, Bundo, masih patah-patah. Samo kayak Mela mangecek bahasa Minang, patah-patah. Oh, jadi bahasa Minang Mela rancak. Tapi anak Mela lai bisa bahasa Minang. Ya. Nah, punya sekolah tu bahasa Minang. Nah, kalau pulang kampung, ndak kampuang lai. Ya. Insya Allah. Mudah-mudahan sih, anak tigo, sadonyo laki-laki, Bundo. Oh, laki-laki. Ya, mudah-mudahan di siko Mela bisa, apa ya, Mela pengen menawarkan juo kan ke orang-orang asing di siko pakaian daerah Minang, photo session, seperti itu, Bundo. Mudah-mudahan ya, Bundo, semua kita apakan lagi budaya Minang. Insya Allah. Makasih, Bu Mela. Tadi ada ibu dari, anu, dari Bundo Kanduang, Ketua Bundo Kanduang Solok Selatan nampak tadi. Tanya. Sia namo ibu? Lai. Sia namo Bundo? Selatan. Bu Aisyah? Lai, Bundo. Ah, ma Bu Aisyah. Ah, silakan, Bu Aisyah. Iyo. Lai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bundo. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih. Solok Selatan. Alhamdulillah. Iyo, Bundo. Alhamdulillah. Terima kasih banyak awak bisa, iyo, bisa basobok di kamera, di apo ko, dunia maya. Alhamdulillah, Bundo. Iyo, sabana taragak. Syukur alhamdulillah, awak malam ko bisa basobok jo labiah-labiah Ketua Bundo Kanduang Provinsi, Bundo Puti Raudah Taib, sabana taragak nak basobok, tapi baa lah yo. Alhamdulillah, kini lah basobok jo Bundo U, sadonyo awak bundo-bundo, anu iko di Sumatera Barat, di Sumatera nak. Ah, iyo. Bundo dari Sumut, dari Batam, dari Jambi. Alhamdulillah, kito samo, mudah-mudahan kito sehat selalu. Hendaknyo, itu awak, iyo. Alhamdulillah, lah dapek basobok di kamera ko. Itu. Alhamdulillah, kami lai sehat-sehat se sadonyo. Semoga awak samo-samo sehat-sehat hendaknyo, Bundo. Amin. Itu. Yo, itu yang dapek disampaikan, Bundo. Iya. Yo, mudah-mudahan apo awak ko, acara awak ko berlanjut sekali sebulan, Bundo. Ya. Ya, insya Allah. Ya, sekali sebulan, mudah-mudahan bisa basobok beko di anuan jo ka kawan bagai. Yo, disuruh ikut kawan-kawan, ha. Kawan. Iyo, Bundo. Itu. Beko di Mulai bulan muko kan awak pakai diisi jo materi lai. Oh, iyo. Nah, nanti ado program-program lah. Mudah-mudahan mungkin bulan depan rami kito. Ya, Bundo. Boleh. Kalau ada pertanyaan mengenai organisasi, mungkin boleh ditanyoan kini yo, Bundo. Ayo, Bundo, ndak ada. Sudah nak, ibu, oh. Ibu iko, iyo, ado nan ka ditanyo dek Bundo. Kebetulan awak lah di, kan bupati lah batuka kini, Bundo. Ya. Jadi awak lah didesak keceknyo, oh, maso awak lah hampir habis, lah habis gitu, ha. Tapi tingga awak bulan Desember dulu, Bundo, 2021 habis ko, nak. Ya. Tu jadi Ibu Sekretaris, Ketua GOW kan, Ibu Wakil Bupati minta nak membentuk pengurus baru gitu, Bundo. Musda, makasih ya. Musda, yo. Tapi keceknyo untuk majukan, kalau bisa untuk majukan yang baru, yang ndak yang, apo namonyo ko? Yang ndak di pengurusan di kabupaten doh, Bundo. Itu yang Ndak yang masuk pengurus doh. Ndak dari pengurus. Ayo, ndak masuk pengurus. Inyo ka mamasuakan yang pengurus baru keceknyo, Bundo. Itu yang ka ditanyoan ka Bundo. Ya, kalau pengurus buliah, tapi untuk ketua ndak bisa doh. Ya. Oh, gitu ya. Ketuanyo lah minimal satu periode nyo jadi pengurus. Iyo, iyo. Iyo. Urang nan alun pernah ado di Bundo Kanduang ndak buliah anggaran Sarawak doh. Ya. Tapi untuk pengurus buliah awak ambiak urang baru. Oh, gitu, Bundo. Iyo. Yo, oh, kebetulan beliau lah menemui sekretaris, Bundo ke sekretaris mangecekan, lai bisa keceknyo kan gitu. Untuk manuan pengurus baru, makasuiknyo manuka ketua gitu. Sekretaris aja. Manuka ketua buliah, tapi ado syaratnyo. Syaratnyo nan ka jadi ketua, yang ka jadi calon ketua, urang nan lah berkiprah minimal satu periode. Ya. Iyo, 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 Bundo. Tapi untuk pengurus, buliah direkrut. Oh, buliah ya, Bundo. Nah, itu. Iyo. Iyolah, bisuak disampaikan ka Bundo Ketua, diadoan musda ya, Bundo. Ya. Ya. Ayo. Sudah tu yang memilih ketua tu Bundo Kanduang, ketua Bundo Kanduang kecamatan. Iyo, iyo, iyo. Tak bisa mengintervensi Bundo Kanduang provinsi, Pemda, dan segala macam, tak bisa mengintervensi doh. Itu tergantung kepada Bundo Kanduang kecamatan. Iyo. Yo, waktu wak mencubo Monas, Mubes patang ya, Bundo. Ya. Jadi ketua kecamatan ya, Bundo. Yang ketua kecamatan memilih. Iyo. Itu kan ada dalam anggaran dasar anggaran rumah tangga awak. Ado. Iyo. Yang di kecamatan ko, Bundo, ketua jo sekretaris atau bara urang yang bisa diundang, Bundo? Ketua. Bisa baduo. Baduo. Ketua dan sekretaris. Ketua dan sekretaris undang. Ketua jo sekretaris, samo jo awak di provinsi ya, Bundo? Ya, samo. Sistemnya samo. Iyo, iyo. Ya itu yang ka ditanyo di Bundo kan. Tapi ndak baa melalui iko doh, Bundo. Ya, ya, awak kan konsolidasi. Memang salah satu acara awak kan konsolidasi. Tapi yang mado musda tu Bundo Kanduang madokan musda. Ndak GOW doh. Iyo. Nampaknyo ketua sekretaris GOW nan pemerintah, ndak GOW. Yang lain kan mado musda. Musda Bundo Kanduang madon. Iyo, keceknyo kanyo surati. Kanyo surati provinsi, ketua Bundo Kanduang provinsi. Alun ado tibo, Bundo. Oh, sekretaris GW tu nelepon tadi. Keceknyo nyo ka mado musda. Musda diadakan oleh Bundo Kanduang. Iya, barang tu waktunyo. Bukan GOW yang mengadakan musda. Bukan yang lain mengadakan musda. Yang meng-SK-kan ketua tu Bundo Kanduang. Iya. Iya. Bukan pemerintah. Iya. Iya. Jadi inyo ka mado musda. Nah, itu yang madokan musda tu, bukan GOW yang ka mado musda. Ayo, awak jadi mangundang Bundo Kanduang. Jadi paralu, keceknyo paralu konfirmasi jo ketua Bundo Kanduang. Eh, iyolah, ketua Bundo Kanduang tu dah ka mado musda. Masa jabatannyo habis. Iyo. Bukan dia. Iyo. Alah ado 3 bulan mah, Bundo, lah resah nak manuan bitu baa caronyo gitu kan. Ya, memang keceknyo kanyo surati ambo. Itu ndak di Solok Selatan sajo, di Madinah. Telepon tadi itu. Jadi mereka ingin memasukkan apa? Oh, gitu ya, Bundo. Iyolah. Jadi, Bu ka mado musda, agiah tahu kami je bilo Bu ka mado musda. Nah, bukan GOW. Yo, jadi kami kan batanyo, Bundo, lai ado dananyo, kan awak kan ndak ado, lah 2 tahun ko ndak ado dapek dana lai. Jadi keceknyo ndak ado, keceknyo kan. Ndak ado dananyo, baa awak madoan musda dak, Bundo? Ya. Ya, samo provinsi dak ado dana, tapi mandiri sajo. Ayo, oh, bitu yo. Ayolah. Yo, provinsi nanti ado bantuan masing-masing kan, nah? Ado bantuan. Iyo, dak ado bantuan doh, iyo. Bundo Kanduang Minangkabau ado aja ado dah. Iyo, iyo, iyo. Yo, yang ko untuk kecamatan ko, Bundo, untuk dihadiri ka Bundo Kanduang kecamatan, tentu ado uang jalannyo dak, Bundo? Buliah dak? Itu tergantung dana, tergantung dana. Tergantung ado dana. Kalau ado dana, provinsi mah ado lah, ado uang jalan. Iyo, iyo, iyo. Lain-lain penyakik tu awak, ya. Apa lai? Penyakik sado, eh. Ah, kini ko ado pulo penyakik, bukan penyakik. Mungkin giliran kami dari mancanegara lagi gitu ya. Itu memang senada, senada sadonyo. Pertamo, kami mancanegara ko tidak ada, Bapak Wali tidak ada gitu ya. Kemudian gini. Jadi dulu itu kami ini belum ada ketua, belum ada ketua mancanegara. Saya menamai diri saja koordinator karena belum ada resmi dulu dari pusat. Jadi kami itu, saya itu sebagai koordinator saja. Kita itu hanya grup-grup fun saja. Nah, sekarang ini sampai waktunya kita berbicara tentang itu. Apo yang bukan buku kecek tadi tu, nah. Jadi, dicatat, kok ado yang mendoa-doakan, nah. Jadi ya, gini ya, sekarang saya itu kan menamakan sebagai koordinator. Dan kita ini terdengarnya itu ada ketua-ketua. Jadi kalau misalnya mancanegara suatu cabang, jadi harus juga ada ketua, begitu ya, Bundo Putih Roda? Iya, kan lah diapon kan koordinator. Nah, beko koordinator kan bisa beko perwakilan mah. Kan memang koordinator keseluruhannya tu Iben lah di-SK-kan kan. Nah, beko ado perwakilan Eropa, perwakilan mah misalnyo. Kan bentuk itu jadinyo. Ah, jadi namanya koordinator, begitu ya? Ya, di SK kan seperti itu memang. Mancanegara, right? So, ndak mungkin kalau bantuak di daerah awak kan, ado apo susunan pemerintahannyo, susunan apo, kan ndak bisa samo doh di luar nagari. Di mancanegara ndak samo doh. Kalau awak di Indonesia, struktur tu masih tetap ado gubernur, ado kabupaten kota, sampai lo ka nagarinyo. Di ma ado padusi Minang gitu. Tapi kalau di luar nagari kan ndak bantuak itu doh modelnyo. Oke, nah itu yang kamu tanya. Jadi kami ini perwakilan. Ya. Nah, maksudnya perwakilan. Koordinator. Jadi koordinat bentuk situ ndak ado masalah. Iben lo ma-SK kan. Misalnya koordinator Riyadh, misalnya koordinator Inggris misalnya. Nah, itu Iben magiah SK-nyo lai. Oke. Perbenua. Tapi SK Ben belum nampak-nampak. Kirim. Kalau bakirim, belum nyampe ya? Lah bakirim jo akta, anggaran dasar anggaran rumah tangga lah bakirim. Kama kirimnyo ndak ado sampai, belum ada. Belum ada. Kopi. Enggak, enggak ada, enggak ada. Nah, nanti dicek. Enggak ada. Kirimnya ke siapa? Atau ke Heni atau siapa? Enggak, enggak, enggak. Mangalo ka si Heni, ka Ben lah. Heni nyo budak kando. Ah, si Ben belum ada. Gini aja. Nanti kalau ada, supaya si Ben kedengarannya udah dari dulu, tapi si Ben heran kok nggak sampai-sampai. Ya si Ben nggak mau menuntut juga gitu. Makanya ya, jadi kalau memang ada SK-nya, mungkin lebih baik diberikan. Jadi kami tuh nampak jaleh gitu kan. Sekarang ini kami masih kirim ke WA dah ni. Oh. WA Bu Ben lah akhirnya memberikan. Nah, WA. Biar nanti saja. Itu nanti saja. Jadi mohon dikirimkan. Kirim WA, jadi ya, soft copy-nya kami buat tu. Alright, oke. Terima kasih. Oke, itu jadi kami ini koordinator dan nanti dibagi-bagi cabang koordinator. Koordinator ini berbeda. Misalnya founder. The founder, the owner, the one that membentuk ini itu Ben dengan Upi dan ada senior kami, begitu ya. Ini founder. Jadi kalau founder ini, ini foundernya, tapi koordinator ini sebagai identik dengan ketua di cabang-cabang. Ya, identik dengan ketua. Jadi koordinator ini bisa diganti-ganti setelah 4 tahun dan tiga kali giliran. Begitu? Ya, ya. Ya, kalau terpilih kembali? Bisa tiga kali 4 tahun. Kalau terpilih kembali, kan satu periode 4 tahun. Ya. Tahun, ya. Maksimal tiga kali. Dan bisa terpilih kembali, bisa terpilih tiga kali, right? Jadi, oke, itu udah jelas. Jadi kalau begitu nanti Ben sebagai koordinator nanti akan membentuk badan-badan ini. Kami itu terus terang belum punya badan organisasi, ya, ketua atau koordinator lah, bendahara, sekretaris yang begitu ya. Kami belum punya karena kami belum melihat SK itu. Jadi kami, grup kami fun-fun saja, fun-fun saja, tetapi banyak kerjanya, banyak hasilnya. Kami itu berusaha. Alhamdulillah lah itu. Alhamdulillah. Yang lalu SK saya lah banyak karajo, apalagi lah ado SK. Tak tangguang, tak tangguang. Hebat itu, Bu Ben, hebat. Mantap, Bu Ben. Ya, mantap. Oke, jadi kalau begitu kami tunggu SK-nya, nanti saya bisa lihatkan ke grup mancanegara itu ya. Nanti kami bikin bagaimana, kami rumuskan pula bagaimana mancanegara ini sebaiknya formalitasnya. Jadi nanti kan nanti sebagai koordinator, Iben bisa tahu tu data dari urang-urang awak, ibu bundo-bundo awak nan ado di Inggris, nan ado di ma, begitu. Sehingga awak tahu database ya, Bundo. Ya, seluruh di luar Indonesia ya. Ya, jadi kalau sudah ada titah dari Bundo nan Dipatuan Gadih Puti Reno Dauda Taib, nah, kalau ada udah titah begitu, kami akan jalankan, insya Allah. Sekarang ini kami bingung mau mengapa. Ya, makanya kan kita aja, kita belum sempat bertemu seperti ini. Iya, alhamdulillah. Makanya iko semacam rakernas ko, rakernas awak. Alhamdulillah. Mako diuraikan, mako dibuku tadi menjelaskan mengenai organisasi, ya itu. Terima kasih Bunda Upi, Bunda Ya, sama-sama, Ben. Alhamdulillah. Ambo tetap semangat. Kalau, nah, tetap semangat. Kalau lihat Upi kan terharu. Alhamdulillah. Oke, yang kedua itu ya. Ini suatu WA Bu Ben ya. Organ. WA Bu Ben kirim. Oke, Henny itu ada Henny, Henny. Henny kan double body. Oke ya, Henny Herwina. Nanti kita bisa di belakang kita catat. Sekarang saya mengirimkan WA saya ke Bu U. Iya. Soalnya WA tu lah Upi kirim ka di U-nya tu, jo WA Iben. Iya. Oh iyo, masalah nak sampai itu. Bundo, Bundo. Kalau bisa Bundo mancanegara WA-nya masuk di grup lah, di grup. Nah, jadi kita ya, bisa. Harusnya yang di grup Bunda Kanduang seluruhnya itu tadi kan? Kan ada tadi yang grup kita bersama. Ya. Provinsi-provinsi yang lain juga dimasukkan. Jadi semuanya itu dalam satu payung yang besar, nanti kami baru ada babilik-bilik begitu. Ya. Nanti kami akan memberikan semua WA-WA grup mancanegara, insya Allah. Ya, ya. Nomor 2, sebagai organisasi yang terstruktur, yang terorganize, memang ya, budget perlu budget begitu ya. Kami ini memang tidak ada budget, memintanya kepada siapa. Jadi sekarang ini kami itu masih volunteer-volunteer. Kemudian saya itu minta bertanya, ya, batanyo kini ko, baa tentang budget ini. Andaikan kami itu punya bisnis, nah itu mungkin ada ya. Tetapi saya tidak mau memintakan, oh kan ada iuran gitu ya, ada usul-usul iuran. Ambo nggak amuah meminta iuran-iuran begitu. Jadi segalanya kini ko masih volunteer. Jadi bagaimana caranya ya, yang baik mungkin pengalaman bundo-bundo juo gitu. Kalau kami punya bisnis, nanti mungkin ada. Mungkinkah ada sesuatu pandangan tentang itu? Kalau di sana kan ada budget dari daerah atau gimana ya? Kami kira-kira bagaimana ya? Jadi mengenai budget, dana ya. Iya, itu dana. Memang ada dari daerah, tapi tidak ada prosesnya itu ya. Tidak kontinu. Seperti provinsi aja sudah 4 tahun lebih kita ndak pernah dapat dana. Dan itu kita mencari sponsor-sponsor. Kalau ndak ya lillahi ta'ala aja. Ya. Jadi artinya itu juga di kabupaten kota ada yang dianggarkan, ada yang tidak. Dianggarkan pun ada aturannya. Kalau hibah itu hanya sekali dan tidak boleh berturut-turut. Ya, ini dana, ini sensitif nih, Bu Kesulitan itu memang. Ya, sensitif. Izin, Bu Ketua, kalau boleh berbagi kita dari Tanjung Pinang. Nah. Ya. Izin ya, makasih. Nah, itu yang umum di apo, di awak, di kampuang ya. Nah, bantuak itu, itu. Tak ada, pokoknya tiap orang ndak pernah dilayuakan, Bundo. Hah? Apapun undangan ikuik, tapi dak pitih pribadi. Ah, pitih pribadi. Lai buliah babagi nak dari Tanjung Pinang, dari Kepri. Silakan, Ibu Tanjung Pinang. Ah, jadi terima kasih kesempatannya, Bu Ben. Kebetulan Bu Ketua Umum dan Ibu Sekjen. Kami itu mulai berdirinyo Bundo Kanduang itu yo, masiang-masiang kami itu setiap bulan tu pertemuan. Di setiap pertemuan tu kami ada namanya uang jimpitan, ya, uang anggota. Setiap tahun kami juga mengumpulkan dana dari anggota yang mau berbagi, ya, berbagi untuk kaum duafa, kaum fakir miskin. Insya Allah, Bundo Kanduang Kota Tanjung Pinang setiap tahun membagikan sembako untuk kaum duafa. Itu pun dari awak ka awak. Jadi, baiuran aja kito samo kito. Itulah pengalaman kami setiap tahun, setiap ada musibah seperti bencana pandemi ko, kami lai membagi-bagikan sembako, membagi-bagikan masker, itu pun dari samo-samo kito aja. Jadi baiuran sasamo kito aja. Jadi itu mungkin, apa, berbagi pengalaman dari kami. Memang beorganisasi ko memang iyo, baa namo tu, baiyo sakato aja dari kito untuk kito. Jadi insya Allah dari kami, Bundo Kanduang Kota Tanjung Pinang, setiap ada kegiatan apapun kami baiuran basamo-samo. Ikhlas. Oh, sama, Bundo. Medan juga seperti itu. Nah, iya. Jadi kalau awak di Sumbar, sembako setiap tahun. Alhamdulillah, setiap tahun. Awak dak ingin memberatkan kepada anggota, ya. Nah, itu. Iya. Tapi dengan ikhlas, seikhlasnya. Organisasi ndak ado doh. Ya. Sosial. Jadi ndak mambarekan doh, Bundo. Ndak, ya kan di rantau tu lain lo situasi, awak di kampung. Iya, kalau di awak kampuang di ranah. Kalau membagi-bagikan sembako tu lain, kami membagikan sembako diminta ka urang. Misalnya Ibu JK selalu, nah, tu di awak yang membagi-bagikan gitu. Nah, kalau iko ya lah dari awak samo awak aja nya. Masing-masing pribadi tu kalau apo lo nyo basedekah nyo, nyo lo mantan gitu. Tapi nan iuran organisasi sebagai pengurus atau anggota tidak ada. Oh, kami ada iuran apa, iurannya maksudnya giko. Arisan pamonyo 20.000, konsumsi 5.000, kas 5.000. Ah, itu untuk mencaliak orang sakit. Ah, itu Kalau itu lain. Itu tapi kan bukan untuk biaya operasional organisasi. Iya. Tapi kalau untuk membagikan sembako kami baiuran. Misalnya. Itu tu jimpitan, jimpitan. Kalau baiur bantuak itu tu lain untuk biaya apo, urang mancari pengalaman kami anggota, untuk anggota, bukan untuk masyarakat. Oke, untuk jadi masyarakat pun, Bunda, kalau sembako tu lain untuk masyarakat di sekitar kita. Oke. Jadi dari siko, Bu Ben, Bu Ben. Ya, ya. Jadi bagaimanapun, di ma bumi dipijak, di situ langik dijunjuang, kan. Jadi ndak samo kondisi. Dan dalam anggaran dasar itu dikecekkan. Misalnya di luar Sumatera Barat disesuaikan dengan kondisi di daerah itu. Jadi ndak harus persis sama aja nan di pusat. Sebab kondisi kan beda-beda, apalagi di mancanegara kan. Memang, memang kalau masih di Indonesia, Ben, misalnya di Sumatera Utara, gubernurnya masih Payuang Panji, masih maunyo. Di Jambi misalnya masih bantuak itu. Tapi kalau di luar nagari itu ndak mungkin. Iya. Di kami itu memang itu ya, kita kan sama-sama lah berkecimpung dalam apa, dalam organisasi yang lain-lain dan banyak pengalaman lah ya tentang keuangan, tentang apa-apa. Memang kalau tentang berbicara tentang uang itu sangat sensitif. Negara. Nah, jadi makanya saya tuh nggak mau ada usul juga ya iuran begitu, itu tuh sensitif sekali untuk mengatakannya. Jadi siapa yang beride, terjunlah sendiri dulu. Jadi kami sejauh itu, sejauh gini masih begitu. Tetapi tadi saya lihat ya, usul dari yang dijalankan oleh ibu yang dari ini Tanjung Pinang itu ya, arisan. Ah, ini arisan ini kalau kita sekota itu bisa arisan gitu ya. Ini jalan yang bagus juga. Apa, melalui arisan Ya, nanti itu mungkin ada didonasikan untuk organisasi. Kelihatannya di ambo itu tuh bisa cara lain. Bagaimanapun nanti akan kami pertimbangkan dari setiap di mancanegara itu, insya Allah. Tapi ini sensitif. Ambo ndak tega. Ambo ndak tega mangecekan maminta iuran atau apa-apa. Jadi mungkin ya ditunggu saja bagaimana nanti. Kami sedang mengusahakan juga bisnis BKM. Di mancanegara itu banyak bundo-bundo yang muda-muda begitu ya. Bukan junior, muda-muda itu, beliau-beliau itu adalah pengusaha-pengusaha. Jadi kami mengharapkan nanti ada koperasi BKM. Nah, kalau sudah ada begitu, nah itu sudah kuat kita. Adalah beberapa persennya untuk BKM. Jadi sekarang ini kami itu belum ada, insya Allah. Ya, tapi bagus sekali. Kalau itu, Ben, diserahkan aja kepada koordinatornya, kebijakannyo, apa yang mungkin yang bisa dilaksanakan sesuai dengan kondisi dan keadaan gitu. Ya. Ya, tadi sebagai minta pandangan gitu ya. Jadi kelihatannya sama saja, tetapi saya ada belajar dari sini, itu ya, dari pandangan-pandangan semua. Alhamdulillah, adalah pelajaran begitu. Bagaimanapun ya, tergantung nanti kami semua gitu. Ado saketek gitu ndak, pertanyaan ini yang misalnya ya, bagaimana sebutan ini kembali kepada adat misalnya ya. Kita misalnya ambo lahia di Medan. Orang tua ambo Padang dan Painan itu kan ambo anggap itu orang Painan, right? Ya. Jadi saya ini apakah sebagai, tentu tetap sebagai orang Painan, right? Walaupun saya lahir di Medan. Ya. Oh, right? Iyolah. Iyolah. Nah, jadi itu nama kampuang mande awak. Right. Jadi bundo-bundo, karena ado, bukan kekeliruan, kami belum tahu di mancanegara. Oh, saya orang sana, oh, bukan, saya lahir di sana, ibu saya lahir di sini. Jadi mungkin kita tidak harus mengatakan kita lahir di sana. Saya ini orang Painan, gitu ya. Saya ini sebenarnya kalau Ben, ayah, kakek orang Solok Selatan, mande orang Painan, ayah ambo orang Padang. Mungkin 25% ambo orang Painan, tetapi ambo tetap mengatakan ambo orang Painan. Gitu. Secara matrilineal, secara matrilineal itu nan kan awak bicarakan tanggal 26 ya. Right, right. Jadi secara matrilineal awak basuku banagari ka mande awak. Right, ya. Ibu, Ibu. Itu manempel ketek Bundo Ben untuk Bundo Raudah, ha? Ya, dan anak ambo kan 50% ko Minangnyo, Bundo. Ya. Tapi baa kok iyo di siko kalau ditanyo urang, dari ma asal jo? Urang Minang. Urang Minang. Bukittinggi, Banto Laweh. Tinggi di mana Bukittinggi? Banto Laweh, Banca Laweh. Iyo. Itu disebutnyo sampai kini. Nyo sia jo suami urang Minang wah. Dan anaknyo tetap urang Minang. Ah, itu. Minang. Itu kan Islam itu. Nah, itu. Matrilineal, right. Ya. Terus, berarti campuran. Urang Bukittinggi, Jambak Banto Laweh. Ah, sampai kini tu je nan disebut. Ya. Tetap, sukunyo tetap. Ya, jaleh dinyo lai. Jadi awak ko taruih, Bundo Ben. Ya, oke. Nah, jadi jaleh dek kami. Kami ko kan banyak yang mudo-mudo, belum banyak kami harus belajar tentang adat Minang. Jadi makanya alhamdulillah, syukur kita akan ada wejangan yang teratur, yaitu kolaborasi sekali sebulan. Gini, jadi kesimpulan tadi, pertemuan yang begini sekali sebulan nanti kita tetapkan, tapi tidak meeting monthly BKM, right? Di BKM setiap minggu terakhir setiap bulan itu selalu ada meeting formal. Ya, itu kan kegiatan memanggil BKM, nggak ada masalah. Kegiatan. Jadi di samping itu, kegiatan yang kita ini di dalam Minangkabau, nah, kita adakan sekali sebulan. Nanti kita tetapkan waktunya, insya Allah. Kalau waktunya ditetapkan, jadi kegiatan-kegiatan kita lain harus kita hindari dari waktu itu. Ya, jadi saya memohon, Bunda Ben memohon, kalau bisa, misalnya di setiap Rabu, kita itu meeting Minangkabau. Jadi kita itu jelaskan, mancanegara orangnya banyak. Oh, saya nggak bisa, nggak bisa. Kalau mau, sudah disiapkan waktu. Jadi kegiatan awak tu, Ben, ado duo macam. Kegiatan secaro basamo, kegiatan masing-masing. Misalnya mancanegara mau buat kegiatan sekali seminggu ndak ado soal, Bengkulu buat kegiatan sekali seminggu ndak ado masalah. Nah, cuman nan awak bergabung bersamo-samo sekali dalam sebulan. Oke. Iya. Setuju, Bu, setuju. Ya. Jadi kalau begitu, bisa juga tetapkan hari kini. Bisa ditetapkan hari kini, hari nan bisa. Nah, selain dari hari Minggu terakhir setiap bulan. Nah, itu bisa kita itu. Jadi berarti mancanegara sudah punya jadwal sekarang ini setiap hari Minggu akhir setiap bulan. Tanggal 26 besok ada. Jadi kapan bisakah kita menetapkan meeting? Ya, sebenarnya bisa kita gini, ini, kan ketua-ketua lah hadir ya, Pak. Right, that's it. Bisa. Tetap aja hari kini. Ini kan hari Rabu. Awal bulan. Ya, awal bulan, Rabu pertama. Oktober. Ah, good. Ya, ya. Minggu pertama. Boleh, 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 Bu. Rabu pertama. Rabu pertama. Tanggal 3. Tanggal 3. Rabu pertama setiap bulan. Ya. Nah, setiap bulan, Rabu pertama setiap bulan. Jam 8 malam. Jam 8 di Indonesia. Right, malam. Nah, malam di, nah, jam 9 US. Nanti kami berubah lagi. Waktu kami berubah lagi nanti, kita akan sama-sama begitu. Anyway, jadi kalau setiap hari Rabu setiap bulan. Ya. Hari Rabu, Rabu pertama. Pertama setiap bulan. Minggu pertama. Memang harus malam. Awak isi acara awak lai. Awak kosong. Memang malam ya, Bunda? Malam. Hah? Malam, awak. Siap, Bunda. Siang atau malam? Malam, Manca. Malam bisa santai. Ikut aja mana suara terbanyak. Hah? Nah, malam aja lebih bagus. Malam awak kadang-kadang siang tu banyak kegiatan, kegiatan lain. Kegiatan, Bunda. Iya, Bunda, setuju, Bunda. Setuju, setuju. Betul, Bunda. Di samping itu, ini semua kita rekam. Nanti bisa diberikan, diperlihatkan rekamannya. Siapa yang nggak bisa hadir, mungkin dia bisa mengikuti dalam rekamannya. Nah, begitu. Kalau bisa saya simpulkan, yang pihak dari mancanegara ini ya, pertama kami menunggu SK dari pusat. Yang kedua, kami akan membentuk badan organisasi, koordinator yang begitu. Yang ketiga, meeting kita ini setiap Rabu pertama di awal bulan. Setiap Rabu pertama setiap bulan. Jam 8 malam di Indonesia. Ah, sejauh itu yang tiga ini dari kami, dari mancanegara, insya Allah. Oke. Ya. Alhamdulillah. Kalau sepakat waktu. Ya, ada. Oke. Kok bisa tambah saketek, Bu Ben, Bundo Ben, kok bisa kami manambah saketek untuk permintaan ke ketua ke nan diperdaulat, Puti Rauda. Kok bisa acara gadang nanti bulan minggu pertamo, hari Rabu. Rabu. Dibahas adat dan organisasi Bundo Kanduang. Jadi nyo jaleh di awak. Terutama Mana tu, Bundo? Iyo, untuk baru-baru ko nanti kalau lah bisa, ya, nanti kalau lah santiang-santiang kami nan di rantau ko, kok ka malo ka pai di apoan lai. Jadi memang lah direncanakan tu, Bu Pit, mulai bulan Alhamdulillah. Ko, ada pembekalan tentang organisasi, tentang adat awak, budaya awak. Jadi nyak padek jo ko persiapan. Jadi pulang kampuang bisa mampalanggaan nanti. Ha, iyo. Di mana tu, Bundo? Awak di rantau ko pulang kampuang, awak jan nambah kalah samo urang kampuang. Oh, iyo, iyo. Nyo tambah jauah dari kampuang, tambah gadang cinto ka kampuang mah. Oh, iyo. Kalau urang di kampuang kan dak taraso bana rindu ka kampuang tu adalah taru-manaruih. Tapi kalau di urang di lua, nan barado di rantau itu kampuang tu luar biasa. Iyo, bana. Kampuang manyanyi se, manyanyi lagu Minang se yang bahagia bisa manangih kan, Bunda? Iyolah, batua. Karena jo kampuang. Cuma Bundo Ben. Oh, iya. Hari tu, ha, video call wak, Bundo. Ndak, ndak. Ambo ndak sandereh pakaian, manyanyi-nyanyi se lah wak nah. Oh, Pit. Nah, kan manyanyi kami baduo. Bunda Mela mengingatkan tadi, Bunda Mela mengingatkan, manyanyi itu nak, Jadi kami tu perlu himne Minangkabau kalau bisa diberikan teksnya. Betul, ado tadi dalam apo? Dalam anggaran dasar, anggaran rumah tangga ado tu. Ado teksnyo, ado notnyo, notasinyo gitu. Iya, ada video atau audionya. Video atau audionya ya, Bundo. Ya. Dikirimkan. Oh, deh, raso ka mati karancakan awak pulang kampuang nanti. Ah, ya. Ya, Mela balajar jo Bunda Pit. Ya, insya Allah kalau lai pandemi ko baranti, tantu pulang basamo awak. Ya, jadi kito tu pulang basamo dari segalonyo. Dari seluruh apo gitu. Cabang-cabang. Kalau ada pertemuan di provinsi. Nah, kalau nan di Florida ko mati karancaan, Bundo Rauda, piciak silah nanti. Ya, mati karancaan. Ya, urang Minang tu mati karancaan sado, Bu Pit. Urang Minang tu rato-rato mati karancaan-nyo, di baju banyak. Iya, iya. Baju banyak macam. Iyo, iyo, iyo. Mela boleh usul juo, Bundo. Kan ini kita organisasi komunitas ya, Bundo. Tadi Bundo ngecek tentang nanti akan kita belajar basamo bagaimana mempertahankan, melestarikan budaya. Dan Mela, alhamdulillah, waktu sekolah di Malaysia pun Mela konsentrasinya di intercultural communication ya, Bundo. Nah, cuma Mela kadang masih kesulitan ataupun masih ragu lah ya, pengen mencari-cari tentang filosofi Minangkabau itu bagaimana, ya kan? Misalnya dari baju daerah, gitu kan ya. Kenapa harus begini dan begitu? Nah, alangkah baiknya nanti, atau memang sudah adakah portal khusus yang diasuh oleh Bundo Kanduang secara resmi yang berisi tentang informasi berkaitan dengan Minangkabau ataupun Bundo Kanduang itu sendiri, Bundo. Jadi kalau dulu Mela ada pernah melihat itu Melayu Online itu berisi tentang budaya Melayu, baik Melayu Riau maupun Melayu Malaysia. Jadi bagaimana sejarahnya, ada keterkaitan hubungan sejarah, hubungan budaya dan segala macamnya di situ ada dikupas. Sehingga ketika kita ingin mempromosikan, seperti saya misalnya, ataupun ya memberikan informasi secara lebih luas, ketika orang butuh, kita tinggal bilang klik di Bundo Kanduang websitenya. Seperti itu barangkali, Bundo. Mohon maaf kalau ada yang kurang. Ya, kalau apa, secara umum belum ada, tapi Bundo sendiri punya YouTube tentang pelajaran adat itu. Jadi udah episode ke-29. Mulai karena dari penasaran kan orangnya, Bundo. Kemudian ada buku-buku tentang pakaian, kita udah tulis buku tiga jilid itu. Oh, wow. Jadi pakaian perempuan itu 406 macam yang terkumpul baru. 406 baru nan terkumpul. Baju banyak. Iya, nah, iya, jadi permintaan, apa, semoga Bunda Puti men-share apa yang di-share sebagai YouTube nanti atau pakaian itu bukunya. Kita share, pakaian Agam, pakaian 50 Kota, pakaian Solok Selatan, seluruh kabupaten kota. Tentang buku-buku, tentang buku-buku, kalau kurang publikasinya mungkin dicetak lagi, kita sebarluaskan. Mau beli. Gitu. Dan lagi ini mungkin bisa untuk income Bundo, Bundo punya income ya, orang pusat. Tapi ini bisa kita percetakan itu kita jual sama kita. Kita perlu memiliki buku walaupun ini hard copy, tetapi begitu. Jadi usul gitu. Yang bisa di-share online, buku dicetak gitu, dibagikan. Kita sebarluaskan. Bundo Puti, kalau misalnya dari Dinas Pariwisata itu bisa nggak ketika Bundo Kanduang, baik itu lokal maupun mancanegara, melakukan kegiatan promosi budaya itu bisa nggak kira-kira bantuan dana dari Dinas Pariwisata seperti itu, Sesuai dengan apa kita, kita kan ajukan proposal, nah, kerjasama. Gitu. Tapi biasanya uang itu tak diberikan ke kita, kita cuma melaksanakan. Karena itu terkait dengan pertanggungjawab uang segala macam. Bagus. Jadi bisa-bisa aja kan kalau Bundo Kanduang ini bisa dengan Dinas Kebudayaan, Dinas Pariwisata, Dinas Pendidikan, bisa dia kerjasama. Iya. Bundo, batanyo ciek, Bundo. Ya. Kalau bisuak maadoan musda, kan lai bisa Bundo hadir? ka Solok Selatan, Bundo. Ya, insyaallah lah, kalau lai apo, lai aman nagari, bah. Ah, iyo, insyaallah. Alah lah, agak aman di siko mah, Bundo. Iyo. Ah, iyo, bilo Bundo bisa agaknyo, Bundo? Ah, iyo, ndak sibuk. Sudah Oktober, mungkin ya, Oktober mah banyak acara. Ah, iyo, sudah Oktober, Bundo. Yo, awak habisnyo Desember mah, Bundo. Ya, ndak ado. Ah, ya, ndak ado ya. Ah, iyalah. Ya, kalau Aisyah dulu kan tahun bara dulu mulai? Tahun 2016, Bundo, Desember. Oh, iya. Iya. Yo. Ya, daripado anu jo nyo, Bundo lah rasa bantuaknyo gitu, ha. Ah, lah barakali manelpon gitu. Lah sampai ka Bundo U bagai lah manelpon kan. Samo jo si Upik Naliwarni itu jo di Solok tu. Ah, yo, yo kecek beliau. Minta nyo ka Madon, buek se surek ka kami nyo ka Madon Musda. Ah, iyo, iyo, iyo. Parentahnyo. Iyo. Iyo itu, lah ka Bundo sekretaris, dek Bundo, Bundo sekretaris ko mangecekan bisa ndak yang anggota kami yang anu duduak di anu tu, di Bundo Kanduang lai gitu. Ah, malah bisa, Bundo. Iyo, itulah, iyo, lah iyo diagian buku apo ko, cek Bundo. Awak punyo anggaran dasar tu, Bundo. Ah, iyo, anggaran dasar lah bagian ka Ibu Sekretaris kan. Ah, tapi Ibu Sekretaris ko malehnyo, lai bisa keceknyo lo kan itu. Tu awak galak se, Bundo. Terserah lah Bundo, jan galak se Bundo, jan amuah-amuah se diatur, Bundo. Awak punyo anggaran dasar, Bundo, nak amuah gitu, iyo, iyo. Bundo. Awak ketua, atasan awak adalah ketua Bundo Kanduang Provinsi. Provinsi, iyo. Ah, istri bupati, istri wakil bupati itu penasehat, Bundo. Penasehat awak, iyo. Iyo, itulah mungkin. Disuruah baranti jan amuah, Bundo kan ndak ado melakukan penyelewengan doh. Kan, Bundo? Ah, dapek dana sakali waktu kito maadoan Bundo, dengan anggaran dasar awak, Bundo. Kalau barangkali awak minta lo lah ka ketua-ketua awak nan lain, kan ado Bu Nurjanis tadi, si Agus Neti. Iya, Bundo. Dari Salunto jo dari Dharmasraya kan. Iya. 50 Kota yang baru. Ah, iyalah. Di Salunto ya, Bundo. Terima kasih banyak, Bundo. Bundo. Halo, Bundo. Bundo Wa. Bundo Ben, Iko Dede. Ya. Ya. Aduh. Ya. Masih di dapek ruang tunggu dokter, kawan-kawan. Oke. Ado usul saketek, Bundo, mungkin yang buku-buku, apo, informasi yang lah dibuek Bundo Putri Reno yang dalam bahasa, apo, yang baju-baju yang bara tadi tu banyak, yo, model-model baju mungkin bisa awak terjemahan ka bahasa Inggris basamo-samo. Mungkin bisa dibantu menterjemahan ke bahasa Inggris. Inyo lah ditulis tigo bahasa, Bu Dede. Oke, oke. Oke. Lah ado bahasa Inggris. Tigo bahasa, bahasa Minang, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, ya, itu. Wah, bahasa Arab nanti. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ya, bisa saja. Dulu, iyo, orang-orang pelajari dulu, aku, yo, suami ambo, yo, gala, aku lupo gala, Kari Daulat. Jadi sabalum jauah, sabalum manjadi, apo, jadi bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Indak, apo, beliau alah mempelajari adat-adat Minang. Lai banyak buku-buku, ado buku di siko. Ado dari, ya, beberapa universitas. Jadi, yo, jadi, yo, bahasa Inggris ado. Ya, bisa di apo lah nanti, di-share, ya, dikumpuan begitu. Yo, adat-adat, yo, segala macam. Begitu. Untuk mampakayo apo awak kan. Ayo. Yo, yo, itu sajo dulu, Bundo. Assalamualaikum. Terima kasih, Bu Dede. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku ka manambah lo saketek dari Florida ko, ha. Oh, jadi. Di antaro Bundo Kanduang jo pemerintah. Sajo luar nagari ko mah, Bundo. Lagi lah. Ado usul. Itu ado usul. Lagi Florida tu lamo dulu, biar pueh dulu. Jadi awak sanang manangan. Indak, luar nagari tu pueh. Iya. Iko untuk memastikan Bundo Kanduang ado tempat spesial di Ranah Minang, ya. Jadi, kalau ketua-ketua Bundo Kanduang di kabupaten, di provinsi, di Bu Bupati, di Bu Wali Kota, rasonyo ndak cocok, itu kesempatan magiah pengetahuan ceramah, tarangan ka inyo. Oh, iko indak bitu doh. Kami iko, iko ketua kami, ha. Jadi jaleh dinyo. Urang pamarintahan tu kan kadang ndak jaleh dinyo organisasi Bundo Kanduang. Jadi tangguang jawab awak magiah ceramah. Manjalehan dah, Bundo. Manuruik awak kanyo. Jan manuruik awak. Tahan tu. Yo, biko kan payah mangumpuan urang-urang tu sadono untuak bakumpua. Jadi kalau apo nan tajadi di situ langsung awak magiah pelajaran secaro ramah, secaro sopan, udah terang, yo. Bayangkan tu Bundo Kanduang tu kalau di ambo, saroman jo Ratu Inggris, ha? Putri Reno Rauda tu, kalau gubernur tu ingin batamu, gubernur nan datang ka Bundo Rauda tu. Yo, batua, yo, ambo setuju tu. Iyo. Soalnyo kan itu di ranah Minang, ya. Jadi kalau kini ko bialah. Hierarki. Tapi awak Di awak kan, Bu Pit, dalam organisasi awak, gubernur tu payuang panji. Istri gubernur tu penasehat. Jadi ado ex officio. Iyo, iyo, iyo. Itu kan, tapi dalam perkumpulan ndak pakai itu doh, awak mandiri bana. Tapi untuk provinsi, kabupaten kota, sebab kan terkait dengan dana beko. Kalau ndak dimasukan, apo tu tantu ndak ado keterkaitan gitu. Duduak bundo tu, ha? Duduak bundo tu nan apo namo, nan terhormat tu di Sumatera Barat. Ya. Nah, jadi samo-samo menghormati awak jo pemerintah. Nah, jadi dak sakitu sinyo, ndak ka mau tanyo-tanyo lai doh, taruihlah nan lain. Makasih, Bu Pit. Ndak ditutuik lai. Kalau kami, mulo lah ka situ tu, Bundo. Bundo Pit. 10.30. Kalau Bundo ka Florida tu lai jadi tamu lo di situ tu, Bundo. Pakai indak, bawa silah kain saruang ka baranang. Ambo tingga kalau lah di COVID kan nanti, pai muhibah lah awak ka ma nanti. Ya, di Kajan mancari padati, cuman kabau nan ndak ado, kudo nan banyak di situ nah. Padati kudo. Kan dibawa bara-bara, ayo. Nanya kudo tu lah, Bundo. Bu U tadi banyak. Bu U banyak lah. Sibuk, Bundo. Sibuk, Bundo. Alah, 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 sudah. Alah, si apa, Nur Janis lah. Nur Janis. Ada ni beberapa kabupaten ada lah, Nur Janis. Ya, Bu Nur Janis lah. Ah, Bu Nur Janis, Kabupaten Suunto Sinjo, Kabupaten Kota Sawahlunto. Kota Sawahlunto. Kota Sawahlunto. Ai, Sawahlunto kan mah. Nah, sudah tu Tanah Datar ada lah beko lah. Dharmasraya, 50 kota. Dharmasraya tu lah. Sawahlunto lah, Bunda. Leh, ndak baa doh. Awak disedion 4 jam. 4 jam naik, 4 jam. Sampai pagi, sampai pagi. Bisa. Nah, silakan dulu. Selamat malam, Bunda, Ketua Bundo Kanduang. Selamat malam. Assalamualaikum. Kota Solok. Salam. Waalaikumsalam. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, pucuak cimangko patahkan. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Rela jo maaf kami mohonkan. Ya, Bundo. Cek lai. Ampek asanyo ampek, pituah dari tigo luak sampai kini tapakai juo. Jo salam sambah ambo angkek, rila jo maaf banyak-banyak, gawa jo kilaf kok basuo. Bundo Puti Rauda Taib, Ketua Bundo Kanduang yang kami hormati, yang kami banggakan, yang sangat kami sayangi, Bundo Sekretaris, bundo-bundo kasadonyo, dak tabado godangnyo hati. Malam ko kito basobok. Lah lamo kito rindukan basobok jo pertemuan, asi corona maambek juo. Nah, kini kito lah basuo, alhamdulillah. Jadi, Bundo, talabiah ka Bundo mancanegara tambahan. Biasonyo kito basuo jo kito ajo, sa-Sumatera Barat. Kini lah basobok lah kito jo lua nagari. Ayo bahagia sakali raso. Jadi Bundo, tarimo kasih banyak Bundo-bundo sadonyo, godang ati awak rasonyo kito basobok malalui Zoom ko. Mudah-mudahan kito selalu sehat, Bundo selalu sehat, dan Bundo nanti akan memberikan materi-materi selanjutnya untuk Insya Allah. Allah. Kami Nah, kita lanjutkan ke Tanah Datar. Alhamdulillah sehat. Tapi apo, agak taputuih-putuih, Bundo, jadi agak terlempar-terlempar ambo kalua tu, ha. Ah, iya, iya. Ah, jadi putuih suaro Bundo tadi dia dah tadonga. Kemudian Bundo, dari Sawahlunto, ambo sampaikan mungkin samo jo kawan yang lain. Sawahlunto kini ambo lah, aturannyo lah musdah. Habis periode tanggal 3 September bulan ko. Jadi, lah konsultasi dengan Bundo Ketua, kalau masih maso pandemi, silahkan ajo musyawarah. Jadi itu kami akan konsultasi baliak dengan Ibu penasehat, Bundo, di kota. Iyalah. Kemudian tadi dalam penghujung ya, dalam penghujung tugas, periode, tadi pagi kami basamo jo ado dari pengurus provinsi bagai, lah di-launchingkan pemakaian baju kuruang basiba untuk yang akan dipakai oleh ASN di salah satu hari kerja. Jadi di-launchingkan tadi dalam pertemuan istri-istri kepala daerah di Kota Sawahlunto siang tadi. Ya, alhamdulillah, Bundo. Ndak bisa hadir. Ya, alhamdulillah, Bundo, pengurus provinsi, Bu Ellen, mungkin Bu Ellen tadi mungkin lah tibo di Padang, no. Alhamdulillah, program Bundo Kanduang, misi bagi Bundo Kanduang, baju kuruang basiba kito di Sawahlunto, insya Allah tahun 2022 itu perempuan akan memakai baju kuruang basiba di hari Jumat. Nah, itu, Bundo. Nah, kemudian nanti untuk kelanjutan organisasi ke depannya, karena lah habis masa jabatan, periode ambo, September, akan kami konfirmasikan balik. Itu aja, Bundo. Terima kasih banyak mungkin untuk ke Bundo kasadonyo. Tambilang di Lubuak Lansek, tasisik di Liang Lantai, lah dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak bundo-bundo nan pandai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ambo maliek Bundo Rita dari Bengkulu. Ya, dari Bengkulu ada. Kota-kota yang mau musda, hendaknya segera aja mado musda. Jadi, pandemi ko jan jadi alasan lah naknyo. Sebab nanti terhitungnya mulai dari anu tu, kapan habisnya itu terhitung SK-nya dari itu. Oh, gitu ya, Bu, Bunda. Iya, jadi 3 September habisnya, nanti SK berikutnya terhitung 3 September. Jadi ndak ada perlu anu, kekosongan. Jadi bagi kabupaten kota yang udah habis masa jabatannya, segera mengadakan musda. Jangan sampai berlarut-larut lah. Karena nanti rugi. Pandemi ko dah bilo-bilo habis ya, Bundo? Terhitungnya mulai dari yang habis tu jabatannya. Mulai tanggal habis jabatan. Tadi ada Rita ni, oh. Ya. Rita masih ada. Assalamualaikum. Nah, Rita dari Bengkulu masih ada. Makasih, Bu U, Bundo-bundo semua. Kami dari Bengkulu dah hadir dua orang, Rita sekretaris, ketua ada Bu Evi. Bu Evi. Ya, assalamualaikum. Bu Desi. Nah, ketua kami dari Bengkulu. Biarlah Bu Evi yang ngomong. Silakan, Bu Evi. Coba ada sekretaris yang ngomong. Yalah, Bu Ketua. Cuman, Rajo Bundo, assalamualaikum. Ya, Fi, dah nampak dah tadi dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Bundo Puti, Bundo Us, Bundo Rosneli yang kami hormati. Nah, kami mengenai musda, Bundo, iyo rencananyo bulan November. Lah bincang-bincang jo pengurus. Nah, karena iyo masih pandemi itulah, tapi karena pasan Bundo Rosneli tadi, laksanakan, ya kami siap nanti melaksanakan mungkin November, Bundo. Ya, ya. Alhamdulillah. Jadi alun buliah dek Pak Gub bakumpul-kumpul lai. Ya, ya. Jadi itu makonyo di, kan sabananyo lah habis tu bulan iko patang, Maret. Ya, ya. Tapi kami rapek rencananya mudah-mudahan November bisa gitu. Ya, kami berharap Bundo bisa hadir. Insya Allah. Insya Allah. Itu saja Bundo. Rita, kalau ingin ditambahkan, Bundo Rita. Assalamualaikum, Bundo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Silakan, Pak. Tambah sedikit, Bundo. Alhamdulillah, gubernur kita yang baru itu istrinya anggota Bundo Kanduang, Bundo. Nah, alhamdulillah. Kebetulan orang Payakumbuh ya, Bu Evi ya. Nah. Ya. Sakampuang Ibu Desi. Jadi agak Ibu ado Adamnyo. Apa, Bu? Apa, Bundo? Ya, ado Bukittingginyo. Nah. Ado Bukittingginyo jugo ya. Ado Bukittingginyo. Alhamdulillah, ya. Jadi dia sangat mendukung dengan program-program kita. Alhamdulillah dia mendukung program-program kita. Cuman karena pandemi Covid, program kami yang biasanya setiap tahun kami memberikan santunan buat anak-anak kaum duafa yang dari Minang, itu tahun ini belum sampai saat ini belum sempat kami laksanakan. Tapi kalau dananya sudah terkumpul lumayan ya, Bu Evi ya. Bisa untuk 100 orang anak-anak kaum duafa dari Minang yang ada di Bengkulu. Cuman karena kami memang Pak Gubernur bilang untuk sementara kita acara-acara berkumpul bersama ditiadakan dulu. Itu aja berita sementara dari Bengkulu, Bundo. Assalamualaikum. Terima kasih, Ta. Salam. Makasih. Makasih dari Bengkulu. Kita teruskan itu. Gubernur Sumbar santiang main sepak bola. Oh, Tanah Datar tadi cepat, ada tadi deh. Silakan Tanah Datar. Oh, ada. Ada usul sementara. Sementara ada takana dan tadanga oleh kita semua. Siko ambo melihat misalnya ya, Melani dari Riyadh, ada ibu itu yang dari Bengkulu, ada yang dari Sawahlunto. Jadi di belakang namanya itu dibikinkan daerahnya di ini, di nama Zoom ini. Nah, kalau Untuk itu ya, ide yang bagus. Tahu kan ya, kita tahu, oh, ini dari Bengkulu gitu. Ganti rename aja. Right. Ganti rename di kanan. Catat lah. Insya Allah. Catat, sia mangecek ada rima. Jadi, yang kedua, usul lagi, ini usul juo lah ko. Kalau bisa, WA-WA kita ini, ya kita saling bagi. Yang banyak jadinya kan, kami dari mancanegara mungkin hampir 100, dari pusat lebih banyak daerah. Jadi kita ada satu unit yang untuk di bawah satu payung begitu kan. Jadi kita bisa saling silaturahmi. Saya juga mau silaturahmi dengan Bengkulu, tapi sekarang waktunya mungkin tidak cukup. Nah, saya juga dari Bengkulu. Oh iya, Bundo. Terima kasih, alhamdulillah. Oh. Ya, Bundo, boleh. Ya, insya Allah. Oke. Jadi dari kita kami, nanti. Ya. Terima kasih. Maaf, terima kasih. Ya, sama-sama. Terima kasih, Bu Ben. Bu Ben banyak. Nari payuang awak lai, nari payuang awak lai, payuang lah gadang. Ya. Tanah Datar, Tanah Datar. Mancang, mancang sakit paruik saya. Kalau Masraya lu ni, kalau dak ada Tanah Datar. Dharmasraya, Tanah Datar dah dekat tadi deh. Masraya. Dharmasraya duluan. Oke. Dharmasraya lah nampak tadi. Tanah Datar itu speakernya dihidupkan. Hah? Ketua Dharmasraya. Speakernya mati, Bu, Bundo. Oh, betul. Tanah Datar speakernya dihidupkan. Oh. Oh. Siapa namanya ibu itu siapa? Bu Agus Neti, hidupkan speakernya. Dharmasraya tu. Gus Neti Dharmasraya tu. Aduh, Gus, hidupkan speakernya, Bundo. Ah, udah, udah. Oh, oke. Ah, itu Sofia ke? Entah, si Agus Neti. Agus Neti. Insinyur Agus Neti. Agus Neti. Ah, silakan Agus Neti. Sekretaris. Bundo, sekretaris. Dharmasraya. Jadi mungkin nggak bisa hadir. Yang kami hormati Provinsi Sumatera Barat, yang dari Speakernya dari luar negeri, dekatkan suaranya, suaranya kurang jauh. Terus kurang jelas suaranya. Kurang keras kalau suaranya. Jambi dan sinyal kadang. Dakekan saketek, apo ni? Geser ka muko saketek, Bundo. Sehat. Dan tahun ini, alhamdulillah, kami ado peningkatan. Mau provinsi, tapi karena COVID, jadi nggak bisa. Mudah-mudahan ada kegiatan baliak, Bundo. Ya. Alhamdulillah, tahun kini ado dapek dana, sehingga ado kegiatan yang Saya udah sokong ado Bupati. Ya. Bu. Dinas Pariwisata, Bundo, yang mendukung. Wisata ko memang kerajaan jo, topik urang kerajaan, jadi dia menyatu dengan Bupati, Bundo, alhamdulillah. Untuk kamu yang diberikan ke Bundo Kanduang itu. Nah, mungkin itu kami mungkin habisnya. Nah, Allah kami akan Sinyal. Sinyal situ kadang. Nah, itu mungkin, Bundo. Ya, ya. Tak tadanga, Bundo. Nah, apa? Kegiatan. Pandemi aja ya kami ndak kegiatan. Ya. Informasi-informasi lain sama aja dengan bundo-bundo yang lain. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bundo Aisyah. Iya. Hai. Bundo Ida. Iya, Bundo. Mai Tanah Datar tu ni. Tanah Datar ada, Tanah Datar tadi ada. 50 Kota ada, kan? Sudah ada, siapa? Tanah Datar. Nanti siapa ada tu? Dah Ibu Mai, Ibu Mai ya, dari Kabupaten 50 Kota. Ada si Sopet tadi. Ketua Bundo Kanduang Kabupaten 50 Kota. Agam ado, Bu. Hah? Agam ado, Bu. Tapi Agam manengok se dulu, Bu. Ibu Raida baru nak masuk. Nah, ndak, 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 inyo lah gaek. Bunda. Inyo Kam lai, Kam. Bisa buat tu. Bunda. Bisa. Iyo, lai, mandanga se dulu, Bunda. Bunda. Ya. Dari Jambi bisa mangecek dah sabanta, Bunda. Sarida Dalam. Eh, bisa, maksudnya. Bunda. Ya. Bisa mangecek sabanta? Ah, jadi oke, oke lah, oke, oke. Ada yang paralu yang pantiang nampaknyo. Ah, oke, Bundo Putih ya, Bundo ya. Izin, Bundo ya. Iko di Jambi, di Provinsi Jambi ada masalah, Bundo. Dengan Jubu Minang, Bundo. Jubu Minang itu menarik bundo-bundo kito, dia bawaknyo, diajaknyo ke perkumpulan Jubu Minang untuk menjadi pengurus di situ. Jadi dari kita, sikap kita bagaimana, Bundo? Ya, kalau itu tantu suruh pilih sajolah. Itu, Bundo. Di Batam kan itu ya tu. Masuk komunitas baju kurung basibah. Iya, jadi ini, Bundo, jadi ini, Bundo, malahan datuaknyo yang maapokan di situ. Sedangkan ketua Jubu Minang ndak tahu apa-apa. Gitu, ndak tahu apa-apa ya. Yang maajak itu malahan yang jadi dewan pakar di kito, gitu. Ya, kalau tabalik-balik. Ya. Dewan pakar Jubu Minang, ndak dewan pakar apa tu dah. Nah, itu, Bundo. Jadi di awak, awak ambiak inyo untuk Bundo dewan pakar, tapi inyo dibawaknyo, apa, istri-istrinyo lah yang masuk Bundo Kanduang, dia masuknyo ke pengurus di Jubu Minang. Nyo itu saya. Nah, kapatang baralek, Bundo. Kapatangnyo baralek urang Bundo Kanduang tu. Ya, urang Minangnyo balawan. Jadi, apo se bagus? Awak kan ndak mamaso doh. Awak Bundo Kanduang nak. Awak Bundo Kanduang, awak punyo organisasi sendiri, anggaran dasar sendiri. Jadi kalau inyo memang mau ke situ, ya suruah sajo pai ke situ, itu aja. Pilih salah satu. Ya, kalau duo-duo tu ndak mungkin doh. Ndak, kalau duo-duo ndak mungkin doh. Iya. Di Gebu Minang, di Gebu Minang, beko ragu Minang. Beko. Sementara Bundo Kanduang awak, ado atasannyo doh. Atasan awak ndak ado doh. Iya. Bundo, inyo buliah ndak mamakai namo Bundo Kanduang? Bundo Kanduang Gebu Minang, maksudnya persatuan orang Minang kan itu. Iya, Bundo Kanduang Gebu Minang. Awak kan Bundo Kanduang Minangkabau. Ndak, kalau itu Bundo Kanduang Kubu Minang. Kalau awak Bundo Kanduang Minangkabau tu terdaftar di Kemenkumham tu. Iya. Wah, mandiri, mandiri, wah, dak Jadi mereka, Bundo, patang tu kan mengadakan adat perkawinan. Biaso kan itu tu orang karajo kito kan, Bundo. Ado baralek, kito kan, apo, manjujuang-jujuang, ada malam bainai, itu Bundo Kanduang, manyalempang kan, Bundo. Itu dari Bundo Kanduang awak, Bundo. Kini diambiak aliahnyo ka inyo, Bundo. Iyo, jadi, nan baralek sia? Yang baralek awak, urang awak iko, Bundo Kanduang yang di awak iko, tantu yang manang kamu lah urang tu. Itu secara oleh. Bundo. Yo, awak paso. Kalau amuah dirampok urang, yo pai lah. Namonyo jo Kubu Minang, Kubu Minang. Kalau amuah jo awak, awak. Itu aja jo bagus. Oh, iyolah, Bundo. Lalu awak paso-paso. Satu pilihan, Bundo, ya. Ya. Ndak harus dipilih. Awak dah mano dah. Kalau pilih ka dia. Dia ka ciko dulu ni. Itu saja. Tapi inyo nak masuak jo di Bundo, di awak, Bundo. Ndak bisa doh, sasek beko. Nah, itulah, Bundo. Kalau nak masuak jo awak lapehan ni, Bundo, dia. Ya, kalau inyo ingin dia tetap di Bundo Kanduang awak, kalau ndak usah nyo duduak di Kubu Minang. Inyo duduak di situ, ya. Inyo jadi ketua pulo di situ, Bundo. Jadi ketua Bundo Kanduang Kubu Minang. Oh, itu spy itu. Ndak bisa tu doh. Nah, itulah, Bundo. Kok di Batam itu jo tu, ketua Bundo Kanduang Batam tu, ah. Suruh pilih aja. Nyo pilih ka komunitas baju kurung basibah. Jadi kan jaleh. Duo-duo tu namo doh. Basibah tu, Mak. Iya, iya, Bundo. Ado lah komunitas baju kurung. Apalagi Bundo Kanduang balaki duo, dak buliah doh. Urang Bundo Kanduang. Iya, dak bupit. Bundo Kanduang dak buliah balaki duo doh. Futsal di kanan, futsal di kanan. Ana komunitas baju sibah, komunitas baju sibah. Dia yang dulu kan ado, Bundo, kan? Komunitas baru. Waktu Bundo M. Jadi ketua Bundo Kanduang Kota kan gabungan dimintanya untuk sekretaris Bundo Kanduang Provinsi. Jadi kan ndak bisa kan, Bundo. Waktu tu inyo suruah memilih Bundo Kanduang, ketua Bundo Kanduang Kota, atau mau jadi sekretaris Bundo Kanduang Provinsi. Inyo tapisah, ndak tapakai, mungkin ndak tapakai. Ndak buliah awak overlap dah. Awak kan memberdayakan orang. Iya. Itu aja lah, ndak ado masalah. Baliak se ka organisasi, ka anggaran dasar. Awak dek urang Minang, ni pakai baju sibah, ndak ado komunitas-komunitas. Iya, itu makonyo. Iya. Ado komunitas ni. Nah, arti komunitas apo? Ya, itu biaso lo lah nyo, berkembang nyo itu. Beko kan nyo, kalau nyo bajalan tu, ujuang tu pasti ado. Kalau batua itu, kama ujuang beko, kan ndak basuo ujuang dek nyo. Iya. Pasti nyo babaliak ka pangka baliak. Biasonyo kan Bundo Kubu Minang itu kan personilnyo kan apak-apaknyo kan, cuma Bundo kan. Ado, ado dek nyo, aponyo bahagian Bundo Kanduang ado dek nyo. Tapi namonyo bukan Bundo Kanduang. Bawah kan, Bundo, Bundo, di bawah Kubu Minang. Iya. Namonyo bukan Bundo Kanduang. Awak berdiri sendiri, ndak ado atasan awak doh. Awak independen lah, Bundo. Independen. Iya. Dia nak maco, Bundo, tu. Dah lamo dak yang ngerti jadi. Itulah, Bundo, mereka. Jadi ambo mancaliak saruman itu, ya, dia sajo lah, kata ambo gitu kan. Kalau mau di Bundo Kanduang, kaluar ka situ, pai ka situ. Ya, pilih, suruah sajo mamilih. Dia ndak paham. Kama ibu, apo ya? Ka fokus, ka Bundo Kanduang Kubu Minang, atau ka Bundo Kanduang apo ya? Itu aja. Pilihan salah satu. Malah kayu cabang duo diantakan, lah lamo deh kayu cabang tu diantakan. Itulah, Bundo. Padahal itu urang-urang lamo tu, Bundo. Ya, kalau lah suami manuruik tu dak bisa lo malarang, nyo harus patuah ka laki mah. Iya, iya, Bundo. Ya, biarlah nyo ka apo tu, ka bawah Minang tu. Iya. Terima kasih, Bundo. Iya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Bundo Agam lai, Bundo. Ya, Agam lai, Agam. Kalau nanti lai, Bu. Bu Usra. Kuasa hukumnyo ado Agam, ah. Lai, sekretarisnyo. Sekretarisnyo, Bundo. Lai, lai. Lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bundo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yang kami hormati Bundo Ketua Provinsi Sumatera Barat dan bundo-bundo yang berada di luar negeri beserta Sumatera yang kami hormati. Buah matian an, mut an, ha, tu. Iya. Kami Bundo dari Kabupaten Agam bersama ketua ada membuka, tapi ketua tadi baterai beliau habis, jadi beliau off, Bundo. Jadi kami yang menggantikan beliau. Di sini kami menyampaikan Bundo mengucapkan terima kasih dengan diadakannya Zoom seperti ini, kami bisa dapat mendapatkan ilmu dari Bundo semuanya yang ada dalam grup Zoom ini. Yang pertama, kami di Kabupaten Agam, alhamdulillah, ketua Bundo Kanduang kami ini orangnya energik dan bisa menyatu di mana saja. Jadi kami dengan payuang panji dan penasehat, alhamdulillah, dengan yang lama, dengan yang baru, kami akur-akur saja. Kemarin kami mengadakan kunjungan silaturahmi dengan penasehat dan wakil penasehat. Beliau jamu kami di rumah dan langsung kami diberi hadiah seperti tikar salat dan baju seragam semua seluruh pengurus. Alhamdulillah. Setelah itu, kami di Kabupaten Agam, Bundo Kanduang dari Payuang Panji, alhamdulillah Bundo, bukan ni pamer, tapi dengan kenyataan. Karena Bundo Kanduang kami, Bundo Ketua, setiap ada kegiatan dan event, beliau selalu rajin hadir, dan kalau tidak ada sakit, beliau usahakan dari Bukittinggi ke Lubuak Basuang, walaupun melalui Kelok-Kelok Ampek Pulau Ampek, dengan fasilitas yang diberikan oleh Payuang Panji. Alhamdulillah. Dengan dana kegiatan kami ada dianggarkan oleh Payuang Panji tiap tahun. Pertama 2 tahun kemarin kami diberikan hibah. Hibah itu kami tidak sanggup menyelesaikan SPJ, Bundo. Jadi sekarang kami 2 tahun ini menumpang saja di Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Kegiatan kami ada selalu, Bundo. Yang kami laporkan ke Bundo, dengan adanya rapat konsolidasi Ketua Bundo Kanduang Kabupaten Agam, kabupaten kota se-Sumatera Barat tidak terlaksana, Bundo. Jadi anggaran itu kami pergi dibanding ke rencana ke Kabupaten Solok, Kabupaten Solok karena beliau kurang sehat, kami pergi ke Kota Solok. Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Setelah itu kami Bundo Kanduang Kabupaten Agam mungkin masa berakhir kami tahun 20 Desember 22 nanti. Dan kami Bundo Kanduang Kabupaten Agam tidak lepas dan kami selalu berdasarkan apapun yang dilaksanakan selalu berdasarkan berinjak dengan anggaran dasar rumah tangga dan Bundo Kanduang yang ada, yang diturunkan oleh Bundo Kanduang Provinsi Sumatera Barat, kami selalu berpijak dengan itu. Dan kami tidak setuju dengan Bundo Kanduang Solok Selatan yang dibegitukan oleh penasehatnya, kami sangat-sangat tidak setuju kalau dibegitukan. Kenapa kita penasehat yang menyuruh kita musda? Yang memilih ketua Bundo Kanduang itu adalah ketua satu tingkat di bawah kita, bukan yang di atas kita. Di atas kita adalah me-SK-kan. Nah, jadi itu saja yang dapat kami sampaikan, dan terima kasih kepada Bundo yang kami lihat ini ya, yang pakai ceda, yang pakai selendang ini. Bundo itu sangat energi kami lihat, dan Bundo Ben, dan semua-semuanya Bundo Kanduang di Kabupaten Agam. Itu saja Bundo Ketua, Bundo Sekretaris, Bundo-bundo semuanya. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam untuk Ketua Bundo Kanduang Agam. Sekretaris Bundo U. Ndak, ya, salam untuk Ketua Bundo Kanduang. Ah, jadi Bundo. Jadi Ketua Bundo Kanduang. Galak. Ah, dari mana? 50 Kota lah, 50 Kota. Ah, 50 Kota, Bu Mai. Kami tadi rami-rami ka kampuang Bundo. Oh, acara tu. Iya. Nah, 50 Kota, Bu Mai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bu Mai ko. Yang paling kami hormati, nan paling sangaik kami banggakan, tentunya ketua kito, Ibu Profesor Rauda Thaib. Jadi, dan juga seterusnya bundo-bundo yang lain, baiak bundo-bundo yang ado di Sumatera Barat maupun yang di mancanegara, yang itu ambo baru tahu malam ko ado mancanegara. Pertamo ambo kenalkanlah diri ambo dulu. Ambo namo Zulmainis, panggilan ambo Mai. Suku Caniago, Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Kemudian ambo sabananyo urang nan paliang baru di siko ko mah. Baru SK ambo kalua tanggal 30 bulan lalu. Ambo japuik ka Padang. Sobok jo Ibu. Ibu dan Ibu Rauda kebetulan ado acara tingkat provinsi Bundo Kanduang. Jadi, sungguah ambo maraso sangat istimewa malam ko. Ambo agiahlah pantun ciek lu, baraja pantun urang baru. Bilo malam bintang basinar, cahayonyo sampai ka mancanegara. Sungguah sero Bundo Kanduang webinar. Sangat istimewa karano ado dek Bundo Kanduang mancanegara. Tapi, ambo ndak talok malawan yang di Padang tu, ambo baraja baru. Jadi tentunya ambo sebagai urang baru, alun banyak lo yang ambo karajokan lai. Cuman dalam minggu ko, hari Jumaik bisuak, itu Bundo Kanduang Tanah Datar ka datang dalam rangka keceknyo studi banding, ndak cocok doh kecek ambo. Karano ambo ko urang baru. Baa lo caronyo ka Bundo Kanduang ko, luak nan tuo ka luak nan bunsu kan ndak mungkin kecek ambo kan. Ayo sudahlah Bundo, yang penting kami datang ka sinan, katonyo. Ka sharing informasi, oke lah, kecek ambo kan. Jadi ambo laporkan sekalian samo ketua, samo pengurus yang di provinsi. Surek lah ambo kiriman tadi, mungkin lah baco. Lai sampai, Bundo? Keluar kena. Izin mau keluar. Halo? Lai nyambuang, Bundo? Surek ka Bundo U tanyo dulu. Ka Bundo U. Ka grup, ka grup. Oh. Ka grup. Ka grup ketua, Bundo. Ka ketua. Di grup ketua Bundo Kanduang. Jadi, tentunyo, sebagai urang baru, tentunyo ambo butuh bimbingan dari terutama Bundo Ketua, Miu dan lain-lain. Jadi, kok lomah ambo tolonglah dituweh gitu ah. Kok condong tolong ditungkek. Kok singkek tolong diuleh. Kok cabiak tolong dibilai. Tangan mintak dibimbiang, jalan mintak ka dipapah. Ambo cukuikkan sakian uraian kato dari ambo, talonsong ambo mintak suruik. Talangkah ambo sadio untuak kumbali. Ampun jo rela ambo mintak, di siko rundiang ambo sudahi. Salah dan janggal, mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Mai ko di mano, Bundo? 50 Kota. Di ambo urang aslinyo urang Mungka Tangah, Mungka, dakek Danguang-Danguang, Setai Danguang-Danguang. Oh, 50 Kota. Kini di mano ko? Ko dalam apo ndak do? Ambo di rumah. Ndak, maksudnyo ambo di grup baru. Ambo kan baru masuak baru. Sabananyo ambo patang ko, patang ko ambo baru pangurus dari kabupaten, yo kecamatan, yo nagori, ambo ketua pulo kan. Cuman ambo kurang aktif di kabupaten karano masih manjabat patang ko sibuk dek karajo. Jadi ambo sabananyo korban bujuk-mambujuk untuak jadi ketua sabananyo ko ah. Jadi ado perbedaan saketek. Kalau di daerah lain mungkin ado yang tagiah di ketua, anu muko bausaho pihak Pemda kan. Ndak, kalau kami lai ndak ado bantuak itu doh. Cuman ambo ko adolah maaf, Bu Mai, Bu Mai, mungkin supayo amuah di ketua. Ya, mungkin ambo dari tadi nak nampak Bu Mai dari daerah gitu, Bu Mai, ya. Daerah Kabupaten 50 Kota. Kini 50 Kota. Ya. Oh, baru ya, yang Ketua baru. Bundo Kanduang Kabupaten 50 Kota. Tapi makonyo Bundo alun tahu. Oh, iya, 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 yang baru patang. Iya, iya, iya. Tanggal 30 baru SK ambo kalua. Jadi wajah ambo alun tahu, kini lah jaleh kan, Bundo? Ya, jaleh wajah Bu Mai. Ya, patang di grup lai baco, perkenalkan diri kan. Jadi bitulah ambo ado harapan ciek nak ka Bundo kasadonyo, izin sakamo ketua. Kok buliah wak kirimlah foto masing-masing ketua ko di grup baanyo dengan identitas, biodata singkat. Sampai jo mancanegara, yo lo. Iko namo dek Mai, Mai ajo tu kato ambo, Bu Mai mancanegara lo tadi ko ha. Wajah Bu Mai kalau wajah Arab kan ko ha. Kecek urang Arab, ambo urang Arab sabananyo. Ambo urang Barat, Mak, Bundo. Tapi Sumatera Barat. Urang Arab. Memang kecek urang Arab sandiri mangakui ambo urang Arab. Sabananyo ambo ndak, kan, ambo asli urang Payakumbuah. Urang Mungka, Payakumbuah, Datuak Parpatiah Nan Sabatang, Caniago. Ah, sia ketua nan samo-samo Caniago agaknyo? Ambo, ambo Caniago. Alhamdulillah. Yo. Ibu Gusti Ya, salam kenal, Lubuak Basuang, Ibu. Maniar. Ah, samo kito. Iyo, Jadi, Bundo. Mungkin itu sajo. Ambo usul tu yang tadi, di ambo urang baru, kok bisa awak kasadonyo punyo profil, apo namo, profil singkat foto awak, biodata singkat awak. Jadi, wak buek lo albumnyo bisuak, wak bagi samo-samo. Baa lai setuju, ketua jo bundo-bundo yang lain? Sangat setuju, sangat. Ado nomor telepon wak di bawahnyo. Oke. Nama, tempat tanggal lahir, suku, alamat, dan nomor telepon. Mungkin tu cukuik. Tu agiah foto wak di ateh. Iya, iya. Disusun, minta tolong wak ka Ibu Sekum. Wak susun, wak kirim ajo di grup, baa. Ya. Kok di, bukan di WA. Bundo-bundo yang di mancanegara, kami ingin pulo tahu bundo-bundo di mancanegara ko, ha? Ya. Oke, tahu. Oke, itu tinggal penggabungan sajo tu. Bundo, Bundo. Masuk ke ketua-ketua itu. Ada usul saketek. Kalau membuat data kita ini, itu kan kita data umum gitu kan. Nggak usah dimasukkan data pribadi, sepertinya tanggal lahir dan tahun begitu. Kita cukup, karena itu tuh berbahaya. Berbahaya, yang jaleknyo tuh di daerah kami ini tuh sangat berbahaya. Di Indonesia mulai saketek-saketek. Jadi itu kita rahasiakan, bukan karena tidak tahu umur, umur tuh kita tahu aja, you know, tahun berapa gitu-gitu. Cuman kita berusaha gitu. Bahaya. Kalau yang bahaya kita hindarkan, Bu. Right, insya Allah. Yang perlu. Terima kasih usulnya, kami tidak tahu. Nagari tidak menyangka sampai seperti nagari itu, asal Bundo. Itu aja. Makasih, Bundo mancanegara. Yang babahayo wak ilangan, yang paralu-paralu sajo. Ya, namo, suku, nagari asal. Nah, kini di ma, itu aja, ampek. Ya, ya. Ya, ya. Setting lah dulu nanti nak, Bundo. Nanti wak samoan sadonyo. Insya Allah. Maaf, Bos, sekali baru masuk, banyak lo usul sagan samo. Nah, alhamdulillah. Kita usul yang elok dah ado, Mamai. Iya, iyo. Kan nan rancak kan ndak ado masalah. Itu maksudnya kita bersama. Rancak kan tu lo, wak. Rancak lah, kau rancak kita pakai. Ah, terima kasih, Bundo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanah datar tu lah ado ni, oh. Alah, ado tanah datar. Ndak lah, ado ndak? Diimbau lah, kalau ndak ado. Sia namo baliau? Opet tadi Nadir nak. Gus, Bu Gus. Bu Gus. Gusti, Bu Gus namonyo. Gusti Mainer. Yo. Nah, Gusti Bu Sofia tadi, Bu Sofia. Ya, Sofia, ado. Bu Sofia sekretarisnya. Ya. Sofia, ambo lah, dari Tanah Datar. Ado surek-sureknyo. Oke. Bundo Sofia Nelly tadi ado. Maaf ko ka batingga kato, Bundo Ben. Ambo kalua dulu. Oke. Bertahan silah, Bundo Ben. Ado Sofia. Oke, insya Allah kami sampaikan dek kau. Sampai ketemu bulan depan. Sampai ka ma, Bu Pit? Salam. Sama-sama. Ka ma, Bu Pit, capek bana. Nyampai mamantau. Sampai mamancing. Payuang, Bu Pit. Lah, ka pai lah. Sambuah nan ka disuruakan, atau mamasak kuah lontong. Jangan kaluar dulu, Bundo. Nah, sana kami caliak takumbuk tu. Tunggulah kaluar tu. Jangan kaluar, Bundo. Tagari BTB, sama-sama kaluar, Bundo. Sampai basuo bulan muko, sampai basuo bulan muko. Masih ada dari daerah kabupaten kota. Kirim salam ka Sutan Asari Alam. Asari Alam. Sampaikan. Sari Alam lah dari kabupaten kota, dari pengurus provinsi. Sutan Sari Alam. Satu-satu. Siapa yang muncul dulu? Populer Sutan Sari Alam, ari ko gadang iduang gaek. Alhamdulillah. Nampaklah Sutan Sari Alam, mano Sutan Sari Alam tu? Oi, di cilok urang biko, sagan wak. Di belakang. Nyo sadang dak babaju. Nyo sadang dak babaju. Deh, Bundo Ben ko, yo bairian ka Venice samo, nah, dirandaman ka Teluk Meksiko tu. Alah, pai dan pai. Assalamualaikum. Salam. Halo, Bu Sofia dari Tanah Datar masih ada? Nggak ada namo Ibu Sofia dah. Nggak ada Ibu Sofia sekarang. Yang ini nggak ada, nggak ada. Nah, pengurus provinsi satu-satu. Ya. Ibu Yulita Asmi tadi masih ada? Ya, keluar kayaknya tuh. Sudah keluar. Ibu Elia Roza. Elia Roza tadi. Elia Roza ni dari Palembang. Hadir, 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 Bundo. Nah, hadir, ya, silakan. Ibu El. Iko dari anu ko, dari provinsi. Ya, dari provinsi lagi, ya. Kota, di kabupaten ada lagi kan? Iya. Yalah, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bundo-bundo. Ya, waalaikumsalam. Mancanegara, ketua-ketua. Alhamdulillah, dengan adonyo Zoom meeting ko, kito sangat berbahagia sekali malam ko. Mudah-mudahan untuk selanjutnya kita akan labiah sanang lai basobok, bacarito, mandanga carito tadi sanang ati nanganyo. Baiklah, Bundo, ambo memperkenalkan diri ambo, namo ambo Elia Roza, berasal dari Pasaman Barat, suku Piliang. Dulu jadi guru SMA, kini lah masuak pensiun. Itulah perkenalan ambo dulu. Ambo duduak di pengurus provinsi bagian sosial ekonomi. Ekonomi. Ekonomi dan budaya. Siap. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bu Eli. Ibu Nel ada tadi, Ibu Nel nampak tadi. Bu Nel. Assalamualaikum, Uni U. Boleh izin, Uni, karena ada acara besok pagi. Ya. Persiapan mau acara pagi. Izin dulu ya dari Tanjung Pinang. Ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam. Bu Nel, Nelita. Ya, Bu Nel tadi. Bu Nel ada lagi? Bu Wa tadi, Bu Wa ado. Bu Wa, Bu Wa masih ada, Bu Wa. Bu Wa ada itu masih. Bu Wa. Pak Ustra Zam, Sam. Tadi banyak cerita, banyak Ustra Sam tu. Masih ado kok, masih ado, hanya mute. Masih, masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo yo baru mancubo mancaliak urang-urang awak di mancanegara kini. Kawan ambo Ben. Iya, dan batambah pulo banyak yang lain-lain. Sangaik sanang hati. Tadi ambo memang maakui sajo gaptek tu, memang kini pai ka rumah ipa untuak mandangan acara. Nah, itu bana, Aben. Jadi, kini ko memang dengan lah demikian iko, ambo memang sangaik bagadang hati. Bisa awak mancaliak baa pulo urang kini ko batua-batua lai ingin melestarikan apo dari adaik awak nan ka datang. Baiak di mancanegara nan nampak pulo. Baliak Bu Pit bana tagih pulonyo mancaliak macam itu. Dengan salendangnyo ambo mancaliak takana juo ambo salendang urang amak ambo mamakai macam itu. Jadi kini ko memang Bu Pit. Jadi kini ko memang, yolah, tarimo kasih wak kapado Bu U jo Bu Pit nan lah mangumpuan wak malam ko, dan ka mambantuak nanti sakali sabulan akan manamui pambakalan kapado kito basamo, sabab kini banyak yang baru, tentu labiah rancak. Mudah-mudahan awak kini alah, tadi banyak yang kurang jaleh juo, nan urang ingin sato, tapi ingin di lua sato nan lain, itu kan ndak jaleh kama arah namonyo tu. Nah, jadi itu barangkali, dan nan jaleh ambo kini sangaik batarimo kasih dan dapek pulo, memang ketua harus pai, kecek ketua. Ambo memang agak sakik, baru alun sehat bana lai, tapi dek ketua lah parentah, ka ambo di rumah, ya, memang ndak pandai caro sorang, ambo pailah ka rumah ipa, untuak manjalankan. Alhamdulillah. Ya, rumah ipa, Bu. Mancaliak. Tidak. Nah, jadi itu memang kesan ambo sangaik rancak bana acara awak ari ko. Mudah-mudahan untuk yang akan datang berjalan dengan lancar. Nah, dan itu yang dapat ambo sampaikan, dan terima kasih banyak. Semoga awak sehat selalu dan dapat melakukan acara setiap bulan yang lah kito rencanakan nantinya. Amin. Terima kasih, Bu Ben. Nah, sama-sama, Bu Wah. Terima kasih, Bu Wah. Ada tadi Bu Eri, Eri Widyastuti mana? Masih ada? Bu Eri? Eri. Tak nampak lah. Tak ado deh. Ari lah, 21 lah nyo, Bundo. Jam 11. Ibu Yusnida ni ado, Bundo? Ilai. Bu Yusnida lah tadi. Iyo, alah dari Agam, urang Lubuak Basuang, Bundo. Ya. Iyo. Lah jam 11. Basuang, Bundo. Iyo, Bundo. Ya. Kalau ndak ado, nanti ambo, kalau ndak ado lai, barangkali ndak bawa, apo lai nak Ben. Iyo. Pak Tutuik ni. Ya. Iyo, Bundo. Lah jam 11. Itu lah jam 11, ha. Kita kembalikan ke Ibu U, Bu U, moderator. Kalau Ibu Ben dari pagi juo hari ini nak. Iyo. Jam 12 baru. Bu U, silakan tutup. Bu Ben lah makan pagi tadi kok. Eh, kau makan pagi lah. Makan siang lah, kan? Mano U tadi? Awak ka lalok lah, Bu Ben. Tanah Datar ada, Bundo, tapi hilang, Bundo, Tanah Datar. Eh, tadi adonyo, tidak. Ya, ada masih, Bundo, tapi speakernya dimatikan. Sinyal mungkin. Oh. Mungkin sinyal, mungkin tu. Oke. Tadanga suaro dong. Kalau ndak ado, ambo lah. Nah. Ya, mah, Bu, Bu, Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kebersamaan kita di sini. Semoga kita meningkatkan silaturahmi kita yang sedepa akan diperpanjangkan oleh Allah, insya Allah. Semoga kita ketemu lagi di setiap hari Rabu pertama di bulan baru. Ya. Dengan ini kita tutup dengan doa penutup majlis. Subhanakallahumma wa bihamdi. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf lahir batin. Sama-sama saling maafkan, insya Allah. Sampai ketemu. Barakallahu fikum. Siapa yang mau berchatting-chatting, silahkan dibuka terus gitu. Mau begadang. Sampai pagi, Bundo. Sampai pagi, silakan. Terima kasih, Bundo sadonyo. Terima kasih. Salam hormat, salam bakti dari Ananda. Dina dari mana kampuang? Terima kasih, Bundo U. Mela, Mela di mana kampuang? Mela, Mama Pariaman, Sikapak jo Simpang Apa. Pak Wo, Mak Wo dari Pariaman sadonyo. Terus, Papa Mela Sunda. Mela lahir di Dumai. Tadi ditanyo samo Bunda Ben. Jadi kadang kalau ada orang, bercandanya kawan, "Eh, kamu nggak jelas dari mananya." Tapi karena Bunda Putih tadi bilang, nah, matrilineal, jadi alhamdulillah. Jadi kama-kama Mela acok bilang, nah, iya, Mela orang Minang. Makonyo kan, rasonyo tambah bangga ya, Bundo ya, apalagi kita punya pedoman, apa, kitab, apa, adat basarak. Apa? Adat basarak. Ah, itu, Masya Allah. Ya, mudah-mudahan, karena Mela yakin, di dalam sebuah budaya itu ada filosofi agama juga kan, Bundo, yang menjadikan itu berkekalan. Dan salah satunya budaya Minang ini karena bersandikan Kitabullah, insya Allah tidak ada hal yang terlalu signifikan bertentangan dengan ajaran-ajaran agama. Di sini Mela juga sharing sama kawan-kawan. Mela, Mela di Riyadh. Ya. Bertugas. Ah, suami sekolah di sini, Bundo, dapek beasiswa di siko, lanjut S3-nyo. Oh. Dulu kami dosen, tapi kami dosen LB, jadi pindah-pindah kampus. Dan Mela juga sudah melepaskan status dosen LB dan NIDN-nya Mela, Bundo. Mela ikut Maksudnya, suami. Ikut suami dan Mela rasa gerak Mela bisa lebih leluasa kan ke mana-mana. Iya. Seperti itu. Tapi orang, apa, suami Mela pertanian, Bundo. Dari mana? Apa, hama penyakit tanaman. Ah, hama penyakit tanaman, pertanian. Tu. Iyo. Arya Widyawan. Siapa? Arya Widyawan, tapi inyo dulu dari UI. Oh. Dari UI. Jadi S2, S3-nya di siko, Bundo. Ya, mudah-mudahan nanti juga ada kolaborasi, ya kan, atau apa, kita ndak tahu pertemuan kita ke depannya kan, Bundo. Iya. Insya Allah. Insya Allah. Sanang bana, Bundo. Yo bana, Mela. Kalau di sini tuh rasa senang tuh kayak wallahi gitu lah ya. Bersyukur. Raso di kampung lah, Mela. Iyo. Raso di kampung lah. Iyo. Pas Mama juo di siko kan. Jadi oh, Mama di sini juo. Alah 2 tahun, ya kan. Pas pandemi jadi ndak bisa pulang. Tertahan di siko. Iya, iya. Jadi, Mela juo di siko mempromosikan, misalnya Mela buka, ya, usaha sampingan lah ya, Bundo, ya. Foto pakaian daerah. Jadi siapa aja, mau orang Indonesia atau orang asing yang mau pakaian kayak kemarin, pakaian Minang, Mama ada bawa suntiang ketek, ya kan. Jadi awak dandanan, terus awak foto, macam itulah, Bundo. Jadi pakaian yang untuk anak tu tadi, dek Mela bawa dari kampung? Dari Indo. Mama pas datang. Ya, mudah-mudahan nanti bisa berkembang. Mana tahu bisa jadi kayak Eli, apa, Bundo Eli Kasim, almarhumah. Amin. Kan baralek siko kan, Bundo. Karena gini, Bundo, orang itu tertarik. Maaf ya, Bundo, baju yang di KBRI itu kurang bagus, ya kan, kurang. Jadi kalau ada acara-acara kebudayaan seperti itu, jadi kita, kalaupun ada orang Minang punya, itulah yang dipakai, kan gitu. Sayang kan, Bundo, ya? Iya. Jadi, ya, mana tahu nanti ada sponsor, iya, ada sponsor. Karena Mela senang, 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 senang. Karena Mama dulu juga buka salon kan di Dumai, Bundo. Pada masa Mela kecik tu, yang megang 27 provinsi sama kakaknya. Sewa baju daerah, foto. Ya, apapun lah, kalau misalnya itu membawa kebaikan, memberi kebaikan, tidak ada salahnya untuk kita kembangkan kan, Bundo. Iya. Ya, mudah-mudahan sukses. Oke lah, Mela. Sehat-sehat awak. Insya Allah. Sehat, Bundo, semangat. Ya, amin, amin. Semangat, yes. Ya, assalamualaikum, Ben. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pi. Ya, insya Allah. Sehat selalu di hati. Nurjani Erwina. Ya, Bundo. Ada sado-sado lah. Ya, sama-sama. Heni Herwina. Selamat malam, Heni Herwina. Apa kabar? Bundo, mendengarkan sambil belajar. Ya. Ya. Ada double juga. Aha. Ada masukan-masukan, Heni? Ya, sukses rapatnya ya, Bundo. Insya Allah. Jadi kita banyak mendapat input-input dari, ya, dari Alhamdulillah, Bundo. Alhamdulillah. Ah, ya. Dari Bundo Reno dan Bundo U dan Bundo-Bundo seluruh daerah ya, Bundo, senang berkenalan. Ya. Alhamdulillah ketemu, ya. Lah mengantuk, ya. Ya, suara Heni lah itu, Mbak. Lah apa? Lah 5 watt pulo, Mbak, ndak Heni. Mohon pamit, Bundo sadonyo. Iya. Oh, iya, Bunda Mei. Bunda Mei ko memang dipanggil atasan langsung. Ya. Dipanggil di atasan langsung. Bunda Mei, Bunda Mei, Bunda Mei, memang Bunda Mei ko bantuak urang Middle Eastern, ya. Di siko ado namo kawan kami dari Mesir, nyo Mei pulo namonyo, Mai pulo. Oh. Yo kayak gitu, serupo-serupo Bunda Mei ko pulo nyo kebetulan. Soalnya Atuk ado di sinan mah. Ya, ya, insya Allah. Atuk ado di sinan, Atuk Adam. Oh, oke, Atuk Adam. Kan samo Atuknyo. Ya, ya. Atuk Adam alaihissalam. Dah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Rita dari apa tadi? Dari Bengkulu. Lah, ya, ya. Lah takantuak, Bu Rita. Alun. Kalau ndak, awak mau tahu stek lu. Kalau siko siang. Bu Ben. Iya. Bundo Ben di Amerika. Ya. Ya. Yang lah bara tahun Bundo Ben situ? Bundo Ben tu sakolah dulu tahun 82. 82, sudah tu 3 tahun pulang ke Indonesia. Mengajar kembali 1 tahun. Nah, dosennyo? Awak dosen mulonyo kan, kami jo Supik samo tu, anak. Oh, gitu. Kami supik-supik samo. Sama-sama di Andalas, Bu. Iya, Supik di Pertanian. Andalas. Iya. Ambo di FMIPA. Dulu FMIPA. Oh, FMIPA. Jurusan apa, Bu? Kimia. Oh, kimia. Iya. Nah, jadi tu, tahun adik ambo biologi nah. Siapa? Iya, lamo Bu Ben tu, adik ambo biologi di Universitas Andalas. Sia namonyo? Sia namonyo? Nur Ainas. Ambo tahu sadonyo. Hah? Nur Ainas. Nurinas. Iya, si Nas. Nurinas orang Pasisia. Nah, orang No, no. Ndak, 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 ndak. Oke. Heni tahu tu, Heni. Ambo lah lamo meninggal. Ya, sama Heni tu. Nah, ini tahu. Kalau ambo lah lamo meninggal. Ya, Uninas. Ya, Eni kan ada, Bundo. Iya, Bundo. Iyo. Iyo, Angah. Angah. Masih apa ni ya? Masih ikut. Ingat lah, Angah panggilan, Angah panggilan Ibu Nurjanis ya, panggilan Pak. Iya. Angah. Sehat ya, Angah? Iya, Ni. Alhamdulillah. Ya. Sehat ini ya. Yo, ini ado apa, komunikasi lah jo Ninas lewat WA yang lain ko, Angah. Oh, kini ko? Iyo. Iyo, jadi ado rapek-rapek lab sadonyo tu kini tentang penelitian. Oh, gitu. Jadi ini memantau tadi. Oh. Asik bersama. Halo, itu Angah lai. Alah malam ko, Angah. Iyolah, malam. Bundo Angah. Suaro ini lah berubah. Eh, iyo, suaro lah 5 watt. Bu Pen masih sehat suaro siang hari sini ni. Oh, siang hari ya. Ya, mungkin Angah, Bu Ben, nama mungkin ya, insyaallah. Iya, Bu Ben. Ya, sampai bertemu lagi. Ya, bulan depan, Rabu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Ben. Ya. Yes. Tadi pingin komunikasi dengan Ibu. Ibu dulu pernah di Bengkulu? Oh, iyo, pernah di Bengkulu. Di ma, Rita? Rita ya? Iya, iya, ha. Rita, di ma di Bengkulu, Rita? Lingkar Timur. Oi, mande. Lingkar Timur tu ado Andrieni, ada si apa, Mate di bank, Andrieni dengan anaknya. Itu tu di Lingkar Timur itu, itu ponakan Bu Ben sadonyo. Saudara Bu Ben yang mamanya si Yeni itu di Pasar Baru, Ibu Darmi Sulani Amak, Sulani Amak, nggak tahu kali ya, generasi lamo itu. Jadi, pernah di Bengkulu, Ibu Ben. Jadi, di Lingkar Timur tu kan baru ya. Banyak, luas Lingkar Timur itu, Bu Rita. Kalau sekarang luas. Kalau dulu memang jarang dilewati. Jauh kan dulu. Nah. Ya, itu. Ada yang ini. Oh, nggak tahu kali ya, Andrieni itu nyo dosen Semarak, Hazairin. Dosen Hazairin. Oh, siapa, Bu? Rita dosen di Muhammadiyah Bengkulu. Kalau Rita. Oh. Dia fakultas apa, Bu? Andrieni Hazairin di University Hazairin. Dia itu Fakultas? Tunggu, alumni biologi sini. Sekarang rasanya di pertanian pulo. Di pertanian rasanya kini. Andrieni ya? Ya, Andrieni Sulani, ya. Urang awak. Gitu. Jadi, kakak, Uni ko lah seperti orang Bengkulu dia. Dengan Pak Sulami, suaminya orang Palembang. Jadi kami SMA Uni dulu di Palembang, pindah ke Bengkulu sebentar, lalu masuk di ini, di Unand, balik pulang kampung gitu. Oh, jadi, tadinya di Unib tu? Sempat di Unib, Ibu? Enggak, di Andalas. Oh, di Bengkulunya, di Bengkulunya? Mampir aja. Waktu dari Palembang, kan kami semua tu, mama si Yeni di Palembang, karena suaminya orang Palembang, ko adik yang ketek ko dikatiakin jo, dibawa jo gitu nak. Jadi, pas pindah ke Bengkulu, awak tamat sudah tu, ke siko lagi gitu. Jadi, tapi sering ke sana. Jadi, banyak juga lah tahu-tahu orang Bengkulu gitu. Oh, iya. Iya. Oh, mungkin cari-cari deh, Andriani di Hazairin. Iya. Iya, nanti kita cari. Biasa sering juga sih kalau ada pertemuan sesama dosen pertanian gitu, sering ketemu sih biasanya. Iya. Oh, Muhammadiyah ya, Muhammadiyah, oh, entah, iya, entah. Kita Muhammadiyah Bengkulu, iya. Aduh, Bang, ini, Igus, kami panggil Igus ya. Dia di orang Bengkulu lah gitu ya. Jadi kalau tahu sama-sama orang Bengkulu, dia di Unib. Dulu di Amerika sini dokternya. Oh, namanya Igus. Igus urang awak tu, Bu. Ah, iya. Iyo, diajak kamari, tapi Igus sibuk bana. Adonyo di itu, di mancanegara masuknya gitu. Oh, ikut dia di mancanegara. Iya, Igus tu urang awak. Igus tu sepantaran Rita. Ah, oke. Mamanyo bidan di Bengkulu, tapi urang awak, Bidan Nurhayati ya? Apa? Bidan tu mamanyo, bidan ngetop mamanyo dulu tu di sini, di Bengkulu. Nah, rumah kami berdekatan itu, di Pasar Baru, pas di Oh, Pasar Baru. Oh, iya. Pas di ini, dekat STM lama tu kan, ado di segitiga tu bana. Ah, itu rumah Belando lamo itu, ha. Ah, iya, di muko kuburan itu. Oh. Itu. Ha, dekat Bidan Yati itulah berarti rumah Ibu tu, ya? Ah, rumah, kalau apa, rumahnya ibunya Igus itu dekat gitu, berlingkar dekat itu. Oh, iya, iya. Jadi, saudara Uni ambo masih di puncak itu, Pasar Baru pas di simpang tiga itu. Ya kan, ke Sumur Malele, terus ke, nah itu. Sudah tu STM tu udah dipindahin, nah, tu sebelah tu. Iya. Ini kantor PU ya, apa? Ah, iya, iya, depan PU. Depan PU, depan PU. Pas di simpang tiga itu. Oh. Jadi anak-anak di Lingkar Timur, semuanya, Andriani adik-beradik itu, oh, satu kompleks itu. Jadi itu dikumpul. Ada perumahan-perumahan, perumahan itu dikumpul oleh Uni ambo, Uni Darmi Sulani namanya. Ini aktivis dia tu, aktivis di DPR tujuh kali periode waktu zaman dulu tu kan, di lah pensiun. Uni Darmi Sulani. Sulani kepala DDAD, oh, di itu, di apa tu? Kan DDAD di kampung, nak di kampung. DAD, apa itu ya, DAD? Angkatan Darat. Oh, yang di kampung itu, yang di, apa sih namanya tuh? Yang dekat Benteng. Alright, dekat Benteng, di Benteng, di Benteng. Dekat Benteng, ya. Iya. Ah, itu. Jadi itu, jadi kan ambo tu sering ke situ, uni ambo tu indak pernah pulang-pulang, maksudnya tu, pulang sih ya, tapi udah kayak orang Bengkulu begitu, gitu. Anak-anaknya kembali lagi ke sana, gitu. Jadi masing-masing anak-anak tu dia kumpul, perumahan-perumahan di sekitar itu tu, di Lingkar Timur itu, kita aja tu. Kan anak uni banyak, berapa, lapan, gitu kan. Nah, ini kumpulan di situ tu, gitu. Oh, gitu. Si itu, si Mit Harmidi, itu dia di bank juga. Istrinya, ya, mungkin, ya, anyway. Tapi yang sama-sama dosen itu tahu, insya Allah. Nah, ya. Itu ada suara belakang tadi suaminya Rita. Iya. Iya, orang Minang ya? Orang Minang juo? Iya, orang Lintau. Ah, orang Lintau. Orang Lintau tu, Kak Samsul Arifin ya, di ITB itu terkenal tu pautan kita ITB, dosen ITB. Oh, dosen IPB ya, Bu. Ah, iya, iya, Rita. Jadi lah lamo Rita merantau ke itu, nak? Lahir di Bengkulu, Rita, nak? Enggak, ta lahir di Padang, Padang Pasir. Mama di Padang Pasir, masih di Padang. Wih, mandi. Rita, di Padang Pasir ado Zaharasni Kahar. Ha. Siapa, Pak? Di depannya. Waduh, pasti tahu-tahu juga. Nah, di Padang Pasir, di ma Padang Pasir bara, Rita? Padang Pasir 7, nomor 7. Di belakang Masjid Zahra. Alright. Itu pasti tahu-tahu. Jadi Zaharasni Kahar, Upik Kahar galanyo, Upik si Upik. Nah, si Nina di depan rumah itu mah, anak Pak percetakan itu. Nah, itu kawan ambo itu, Ibu Zaharasni. Tahu-tahu ya. Nah, alhamdulillah. Zahra. Jadi lah bara lamo Rita di Bengkulu? Bengkulu tahun 95. Oh, lah lamo juo. Lah lamo juo mah, nak. 95. Heeh. SK-nya 94. Cuman setelah baralek baru di Bengkulu, netap di Bengkulunyo. Alright. Alumni mana tadi, Rita? Alumni mana? Andalas, peternakan Andalas. Oh, peternakan, ya. Nah. Itu ado urang Painan itu mah. Sia namonyo ya? Aduh. Anyway, lah pensiun juo gitu. Oh, peternakan. Oh, Rita. Alright. 95 yo ndak basuo awak lai. 86 beta. Masuk 86. 86. Oh, Rita ketek bana. 86 masuk Rita. 86. Ambo 87 barangkek. Kalau ndak tu basuo awak di lab kimia. Karena orang-orang peternakan, pertanian kan masuknyo ke lab kimia ini, lab kimia Uni. Iya, kita kan waktu dulu kan kalau kimia kita yang ngajar kan dosen kimia. Kalau biologi yang ngajar dosen biologi kan. Right, iya. Kalau biologi dulu Bu Wah itu yang ngajar. Bu Wah, ya. Udah meninggal Bu Wah. Iya. Oh, udah meninggal, Ibu, ya? Udah, kami sama-sama ke Amerika dulu kan. Udah meninggal 2 tahun yang lewat kalau nggak salah. Oh, 2 tahun yang lewat. Iya. Uni justru hadir. Uni hadir. Bundo sadonyo. Ya, Mela. Mohon maaf, Mela pamit dulu sabanta ya, Bundo. Mau ada itu gathering perpisahan minggu depan, kawan. Jadi mau lanjut rapat. Ah, iya. Makasih banyak Bundo Ben, beko awak WA-WA-an selanjutnya. Ya, insya Allah. Insya Allah. Makasih sadonyo Bundo Tita, Bunda Herlina. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya. Yalah. Jadi Bundo Ben lah bara lamo di Amerika? Tahun dari 82 sampai kini dikurang setahun. 82 sampai ke anggap 20 lah gitu kan. Berapa? Karena kurang ciek. Dicari dulu awak dulu, ndak tahu dah. 82. Matematika lah lamo. 29 tahun. Oh iya. 29 tahun. 22 gitu ya. Ah, ya. 29 tahun ya. 39, eh, no, 29 ya. Iya. 20 lah. Jadi anak-anak Bu Ben di situ semua? Ah, Bu Ben ko ndak ado anak doh. Oh. Ah, nggak jadi. Nah, dua, dua, ya. Ah, keguguran gitu ya. Nah, sudah tu, iyalah, ndak ado izin Allah doh. 38, ah. Eh, ta, 38 tahun Uni ta di siko ta. 38 ya. Mua ta bara alun lahia ta lagi. Pas Ita tu alun lahia mah. Udah. Dita 54 sekarang. Teenager ta dulu. Daerah mana, Bu, Pak? Di daerah mana? Ini, di Knoxville, Tennessee, di Southeast. Nah, kampuang Elvis Presley. Ah, dakek itu. Oh. Memphis, 8 jam dari tampek Bu Ben. Ya. Insya Allah. Itu bilo-bilonyo kamari lah, kok anak bagai disekolahkan. Nah, iyo. Kalau apa yang bisa dibantu. Ya, apa yang bisa dibantu gitu. Iya, insya Allah, amin. Iya. Tetangga kita ada di Amerika juga, tapi di Kentucky. Iin Handayani. Iin Handayani, tapi di Kentucky dia. Kasih ini deh, kasih ininya, WA-nya atau apa. Apa karena ya, orang Indonesia di Amerika itu tergabung di dalam IMSA, Indonesian Muslim Society in America. Jadi itu tuh kami tuh punya kegiatan, yang cewek-ceweknya punya kegiatan, cowok-cowok punya kegiatan, kegiatan bersama gitu. Nah, jadi itu biasanya saling tahu. Cuman apa, baru atau lamanya, kalau orang yang lama-lama bukan jaleh bana itu. Ini deh, keep in touch, kasih WA-nya nanti. Oke. Ya, insya Allah. Nanti tanya sama suaminya. Alright. Ini ya, insya Allah bisalah kita keep in touch. Kalau ada WA kita kini ko kecek ka Bu Ben. Bara WA ta? Bu Ben punya pena, di ta 0811. 0811. 73 1440. 1440. 0811731440. Ah, tu ya. Rita Bengkulu nah. Ah, beko Bu Ben kirim ka kita, keep in touch dengan WA. Ya, ya. Ah, so, ya. Cari. Ah, beko kenalkan jo adek, jo kakak ya, Kakak Rita ya. Kakak Rita ngapain, sekolah, masih sekolah atau gimana? Bukan, kakak, tetangga. Oh, tetangga. Oke. Oke. Sekolah gimana? Dulunya dia dosen di sini, sekarang dosen di sana dia. Oh, mau tahu. Oh, oke. Itu seperti Igus tuh ya. Ah, ya, ya. Tadinya dia sama-sama dosen tempat si Gus dia. Di tempat si Gus dia di Unib dulunya. Terus sekarang kayaknya udah netap di sana, udah prof di sana dia. Oh, udah lama ya tetangga. Taunyo jo Bu Nining tu tahu. Ah, tahu itu mungkin ya. Mungkin. Dia kawan sama Bu, apa, Bu Sandra yang dosen pertanian Andalas itu dulu pernah kan di juga, dia teman akrabnya Sandra kalau nggak salah dulu. Oh, gitu. Waktu Sandra di ini, di Kentucky. Nah, Bu Ben pai kan itu tuh, gitu. Terus dia kan balik ke Indonesia. Terus baru-baru sekitar 7 tahun yang lalu kali ya, 7 tahun atau 8 tahun yang lalu dia balik lagi ke Amerika. Sampai sekarang sama anaknya. Namanya siapa, Tah? Catat stek lu. Namanya, Tah? Iin Handayani. Iin Handayani. Oh, Iin Handayani ya. Oke. Sering di ini dia, dia suka apa ya? YouTuber juga dia. Berarti mungkin kami nanti dibawa ke ini, dibawa ke Minang Mancanegara kita. Cuman dia bukan orang Padang. Oh, dia orang Bogor. Oh, dia orang Bogor. Orang Bogor. Cuman tetangga sebelah rumah kita dulunya. Oh, dulunya sebelah rumah kita di Lingkar Timur. Kan Lingkar Timur tuh banyak dosen Unib dulu. Iya. Ada dosen biologi Unib itu Uni Ni Ira. Tahu tuh. Tahu tuh. Ni Ira. Ni Ira sama Pak Irdam. Oh, biologi ya. Pak Irdam, biologi. Biologi dia tuh. Under, di bawah Uni nah, di bawah Uni Ben, ya. Ya. Pak Irdamnya baru pensiun. Ni Iranya mungkin pensiun 1-2 tahun ini pensiun deh Ni Ira. Ni Ira mungkin Ada yang, ya. Ada yang dari Bukittinggi itu nak, siapa namanya tuh? Lupa. Orang Jawa, suaminya. Siapa ya itu? Lupa. Tinggal di Lingkar Timur juga, kan? No, tapi di pertanian, di Unib gitu. Iya, pertanian Unib. Banyak sih kalau pertanian Unib itu kan banyak orang awak. Oh. Ah, enggak masuk ini. Enggak masuk ini. Enggak masuk Bundo Kanduang. Ada sebagian, kayak ini Uni Doti itu masuk. Ah, ya, Doti. Ah, tahu tuh, tanya Uni Ben. Doti, tahu tuh. Oh iya, Ni Doti masuk. Ni Doti kan udah pensiun juga, kalau nggak salah kita tahun ini. Banyak juga sih yang masuk. Ni Koni masuk. Nah, ya ada lah beberapa yang masuk. Yosi, banyak sih yang masuk. Kalau kita Bundo Kanduang sini lumayan rame. Memang Kadang-kadang yang datangnya, umpama datangnya 30 orang, tapi kadang-kadang hari ini yang datang 30 orang ini, ini orangnya, besok datang bulan depan tuh yang lain lagi gitu. Tapi rame gitu. Yang datang sekali datang tuh jarang juga sih yang ngumpul itu. Lumayan kalau di sini ya, karena awak di rantau jadi begitu bertemu tuh kayaknya dekat. Rindu. Kayak tadi kami ada acara. Ya, kalau misalnya, nah, kita kalau apalagi kalau di kampus tuh Zoom tuh gampang kan. Tapi kalau mau memakai Zoom Uniben, ini nih khusus Uniben belikan tuh untuk kita gitu ya. Jadi kalau jadwalnya kosong, kalau mau makai, misalnya orang Bengkulu itu cuman chatting begini aja, silahkan nanti Bu Ben ini. Oh iya. Bu Ben bidang ilmunya biologi? No, kimia. Eh, kimia. Oh, kimia. Oke. Jadi Bu Ben sekarang masih ngajar di sana? Kini lah pensiun jugo. Lah pensiun jugo awak ko, ambo ko. Iya. Iya, kalau seangkatan Upik ya, Bu Ben ya. Iya, angkatan Upik, Upik tadi, Upik Rauda itu kita lah ini zaman-zaman pensiun gitu. Kalau Bu Wa itu adik yang paling kecil itu istrinya Kakak Rita kandung. Oh. Adiknya Bu Wa yang paling kecil yang Fajri, yang Dawi, adik Wa. Oke. Nah, adiknya Bu Usra. Paling kecil itu. Istrinya kakak kandung Rita, dosen Politeknik Andalas yang di Payakumbuh. Oke. Dosen Politani yang di Payakumbuh. Siapa namanya tadi? Yang Fajri, adiknya Bu Wa yang Fajri. Fajri. Oke, iya. Yang paling kecil itu. Istrinya adik Rita. Kakak Rita. Eh, kakak Rita. Oh, Kakak Rita yang tuo. Ini yang mancanegara itu banyak yang dari Indonesia, ya. Karena mulanya itu memang Uniben bikin itu, tentu siapa yang mau ikut gitu kan. Jadi Indonesia ini kan termasuk mancanegara. Kebetulan mereka memang belum masuk yang Bundo Kanduang pusat begitu ya. Nah, jadi itu inilah ada orang-orang dari luar, tapi nggak banyak yang dari luarnya gitu. Jadi, tapi ini bagus kegiatan mancanegara itu bergerak di bidang bisnis dan saling sharing, saling bagus deh pokoknya. Gitu. Ya, bagus. Yang di Australia itu IKM-nya, ketuanya itu dulu kan mantan dosen Unib sini. Oh, siapa dia? Abdu. Pak Abdu. Di Melbourne dia. Pak Abdu. Melbourne. Ya. Abdu namanya. Dulu baru pensiun dari Unib itu, Universitas Bengkulu itu baru 6 bulan yang lalu kali. Sekarang dia dosen di sana, di Australia. Dia ketua IKM di sana. Jadi dia selama ini bolak-balik. Minang Saiyo, Bang. Oh iya, dia Minang Saiyo namanya. Orang Minang Saiyo di situ. Nah, Bundo Kanduangnyo ado nggak ya? Bundo Kanduang ndak? Nah, alun. Kayaknya ada deh. Ada. Ya, aktif di sana. Cuman beberapanya itu masuk Bundo Kanduang mancanegara. Kayak Eni, kayak yang di Melbourne itu ada Eli Hasan, ada Ratna, di mana Ratna? Eni di Sydney. Ya. Jadi orang beberapa ibu-ibu di situ tuh masuk mancanegara gitu. Gitu, asik ya. Jadi pertemuannya lewat Zoom gitu, Bu Ben? Iya, kita Zoom gitu. Kemudian WA. WA tuh, aduh, satu hari tuh bisa 40 ada berapa gitu. Nyambung, nyambung gitu tuh, you know. Kita kayaknya Bengkulu belum masuk grup WA ini deh. WA Minang apa, Bundo Kanduang Minangkabau ini kayaknya kita. Kita juga belum. Jadi nanti itu kan kita minta, tadi kan ada katanya yang kita semuanya, kita bagian-bagian. Jadi di sana tuh kan ratus itu kan. Iya. Nanti bisa awak bersilaturahmi, saling mengenal begitu. Ya, seperti tadi, nah, seperti tadi itu besar, memang besar artinya bagi kita. Seperti Bu Ben, nah, itu kawan-kawan Bu Ben semua dulu itu, gitu kan? Banyak itu. Orang-orang di kampus ketemu biaso-biaso aja kita ketemu dulu. Upi, wah, Bu Wah, nah, ado Bu Mur, Mur kami sarumah dulu tu. Iya, Bu Mur, single. Ah, di Mangunsarkoro. Kami dosen single. Di Mangunsarkoro. Iya, Bu Ben dari situ dulu. Bu Mur. Oh, yang itu, yang komplek Unand itu ya, Bu Mur ya? Eh, Bu Ben ya? Ya, di depan sekolah apa tu? Luar biasa itu. Aha. Ya, ada dosen kita yang di sana tuh, Bu Zaituni Udin. Ah, dan itu yang Bu Ben tanyoan, itu orang Painan itu. Kami sakampuang. Oh iya. Pernah ke Bengkulu, pernah nginep sini dia dulu tuh, rumah kita. Nah, Ibu Zaituni Udin namanya. Ya, ya, Dokter Jona. Juga ya, udah mau pensiun apa ya Ibu tuh ya? Udah pensiun kali ya? Udah kali, tapi baru palingan, baru, soalnya kita masih komunikasi sekitar 6 bulan yang lalu kayaknya masih deh. Ajak deh, ajak, ta, ajak, agiah Bu Ben WA-nyo kalau ada, ta. Ya. Oh ya, nanti ta kirimin. Nah, Bu Ben ini, ini. Nah. Ah, si silaturahmi kita itu, alhamdulillah, subhanallah, itu dicintai Allah ya, silaturahmi. Iya. Subhanallah. Kita juga aktif juga di Aisyiyah, Bu. Oh. Aisyiyah Muhammadiyah. Di sana ada juga kali ya, Bu, ya? Sampai ndak Aisyiyah di sana? Aisyiyah tu ndak di Indonesia, Muhammadiyah USA itu ada. Jadi kami itu, bukan karena mulo, bukan Muhammadiyah gitu ya. Cuman karena kegiatannya bagus, bahasa Arab, kita belajar membaca huruf gundul, Arab gundul, Imam Ghazali, buku kuning. Jadi di situ tuh, Bu Ben masuk di situ, jadi menjadi aktivis, apa, kita tuh aktif di sana. Bagus deh. Muhammadiyah ini bagus, aktivitinya itu bagus gitu. Gitu. Tapi yang spesial Aisyiyah tuh nggak ada. Terus ada yang nyebut namanya Nurbaiti, ada yang mau memperkenalkan Nurbaiti itu barangkali aktif di Aisyiyah itu ya? Tahu kah? Nggak. Itu kemarin tuh siapa ya namanya ya? Tapi masih muda sih, Bu. Dia aktif tapi di sana, di Amerika itu, dia pakai, apa, nama Muhammadiyah juga sih dia. Dia tuh aktif di lingkungan. Di lingkungan Muhammadiyah nanti dapat. Masih muda ini dia. Nana itu, Nana. Ah, ya, Nana. Nana. Itu ini sekali aktif banget itu di environment. Iya. Nana Firman, right? Iya, ah, ya, ya. Nah, masih muda bener orangnya. Iya, aduh, hebat dia. Memang hebat dia. Oh, di environment dia itu. Suaminya orang sini, orang Amerika juga ya. Orang mana? Orang Amerika. Ya. Oh, suaminya orang Amerika ya, Bu? Rita nggak, dia nggak ngenalkan ininya. Cuman dia, Rita dengar dia memberi masukan buat kita, bagus sekali caranya dia ke masjid, gimana dia ini kan, meminimalis pemakaian plastik. Ah, itulah. Ah, iya, iya. Nah, ini yang ketangkap sama Rita itu. Oh, jadi orang Padang itu ya, Nana Firman itu? Enggak, bukan orang Padang, orang Aisyiyah. Aisyiyah, dia nggak tahu orang mana ya dia. Eh, dia tuh karena ya kita di ini tuh menyebut itu Uni katanya. Jadi kalau udah Uni ini itu tuh lah identiti Padang gitu, Minang. Ada yang nyebut Uni. Oh, kita nggak nanya juga waktu itu ya. Coba deh. Cuman dia tuh nggak mau bersejarah. Pernah kita in touch kan, mau tahu dia tuh, cuman dia tuh nggak jawab gitu. Terus ada dari mananya dia? Nah, jadi ada yang nyebut, nyeletuk gitu, Uni Nana, ini kalau itu Padang nih, tipe-tipikal Padang tuh ada bagi dia tuh kan. Nggak tahu, Rita. Cuman waktu itu Aisyiyah dengan dia tuh, kayaknya dia aktif di Muhammadiyah, terus dia ngasih ini ke lingkungan hidup gitu nah. Ya, hebat, hebat bana inyo tentang lingkungan hidup ko, diakui deh. Kita tuh kan di Muhammadiyah itu, kita tuh diminta memberikan apa gitu ya. Kalau dia itu sering diminta di environment, you know, banyak, bagus dia penyuluhan-penyuluhan dia gitu. Suaminya di itu juga, dia tuh NGO lah begitu. Ah, iya. Organization. Jadi di situ bisa maju. Kalau ndak tuh lingkungan di bawah government kita nggak akan jalan, you know. Jadi dia tuh banyak baktinya di Indonesia itu karena dia NGO-nya. Suaminya itu, gitu. Ya. Oh, aduh, panjang cerita kita. Makanya Bengkulu, Bengkulu, eh, ambo urang Bengkulu pulo itu. Nah, kata selalu kalau bikin Zoom, selalu sebelah nama Rita ta bikin identitas kita Bengkulunya gitu. Jadi, Di acara apapun kita selalu jadi orang tahu gitu, gitu nah. Nah, iya, kita. Mun dicaliak tu ndak, Bengkulu. Ado yang sawatan. Wah, kok bagus kalau dibegituin gitu. Jadi tahu nak gitu tuh. Iya, paling kalau acara apapun tuh selalu kayak gitu. Jadi Bengkulunya setelah nama kita selalu Bengkulu gitu. Right, iya. Nggak tahan tadi mau menyapo, cuman segan kalau di apa, segan di tempat tadi itu kan banyak, terlalu rame gitu. Iya, iya, iya. Iin tahu ndak? Iin. Iin, di kininyo dosen di ma ya? Sospol gitu. Nah, itu angkatan si Igus juo. Itu anak kakak Bu Ben gitu. Oh. Nggak tahu kalian. Oh, Iin. Iin. Siapa namanya itu? Ni ponakan awak ko banyak bana, banyak bana ponakan Bu, ndak hafal ya, doh. Serius. Nanti ketemu sama Gus, tanyain sama Gus. Iya, iya. Ah, itu Iin. Ah, kami tuh ketemunya Gus tuh dulu tuh, padahal di sini di Amerika kita udah kenal baik gitu ya. Dia tuh penyiar yang bagus. Oh. Penyiar radio. Kita punya radio kan, Radio IMSA. Dia tuh yang supel sepertinya, pokoknya bagus. Jadi waktu kematian nih ada anak Andrieni meninggal, di rame-rame kan. Ah, ada yang menyebut, jadi kita bukan tuh suka bauta gitu, gimana, dari mana gitu kan. Kironyo kakak Igus yang itu, eh, kalau di situ ado, ambo tahu orang situ, gitu, orang Amerika itu, Igus. Oh, kironyo kakak Igus, ketemulah kami dengan Igus. Eh, taunyo kawan dari Iin. Nah, gitu. Iin suaminya Marta. Anyway, ya, silaturahmi. Alhamdulillah. Iya. Iya. Oke lah, Ibu, udah jam 12 kurang seperempat di Bengkulu. I know, ya, lah mengantuk. Kita lah mengantuk kalau bukan masih. Bu Ben, jam berapa di situ sekarang? Jam berapa di situ sekarang? Jam berapa di sana? Jam 1 kurang 10. Siang? Iya. Oh, siang, iya. Ini berarti beda 12 jam ya? 11, 11 jam. 11 jam beda sama Indonesia. Jadi kita dulu 11 jam, Bu Ben kaja, kita 11 jam baru kita samo. Nah, gitu. Oke, baik. Lalok lah, tadi salam buat suami kita. Ya. Oke, oke, iya. Nyo lah lalok. Bapak, iyo, ha. Kita nyampe bantal langsung ketiduran. Kayak kita. Iya, ngorok. Iya. Kalau kita lama, iya, nak, cowok tuh memang gitu. Ya, gitunya. Nah, gitu. Ya. Alright. Ya, senang cerita dengan kita. Ya, kita keep in touch ya. Kita keep in touch. Nomor kita ada juga nih. Insya Allah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alright.